Sagai talolong, kutanyong sigoe teuk, meunyoe hana jeuet kajaweueb, kutreun kupriek abah. Tasakét até ku seumalée droe keunoe nyoe lam meuseujid. Allah Taala peubuet keunoe hat. Na brat jari, trok bak buet Allah tanyoe. Allah Taala peubuet keunoe hat. Apa kerjaannya Allah sekarang? Dahri, kah salah tanyong. Peue salah tanyong? Kutanyong Allah peubuet. Dahri nyang beutôi, ureueng tanyong di miyueb, ureueng jaweueb ya deuh. Berarti lôn kutrok yub. Kon ho, pokok jih ureueng tanyong yub, ureueng jaweueb ya deuh. Jeuet kutrok lôn. Itreun di Dahri u yub. Geubeudôh Abi Hanifah geuyue ateueh. Trok di mimbar geudong Abi Hanifah. Dahri ka itreun u yub. Ikheun jih, ci tanyong Dahri. Allah Taala peubuet keunoe hat. Kheun Abi Hanifah di mimbar. Hana kateupeue Dahri. Kutanyong bak kah. Buet Allah Dahri geupeutreun kah geupeuék lôn. Teuma kah. Nyang keu nyang buet Allah Dahri, geupeuék nyang hak, geupeutreun nyang batil. Geupeuék nyang hak, geupeutreun nyang batil. Nyang keu nyang buet Allah Dahri. Kheun jamaah Dahri, sigoe ngon treun beugadôh ka jukudi. Lalu dari nyan, maka di sinankah dari perdebatan di antara Abi Hanifah dengan ulama sesat tentang Allah tidak bertempat, lebih awai Allah, lebih awai mereka berdebat, maka tak tanya. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. الحمد لله. الحمد لله الواحد الأحد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Syukur pujoe bandum tapuwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah meudan neubri taufik, hidayah serta inayah, sehingga pada malam nyang mulia nyoe dapat talakée keunoe untuk sama-sama untuk tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe deungon kudrah iradah Allah dapat talangkah keunoe untuk sama-sama tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan pada malam nyang mulia nyoe mendapat ridha daripada Allah dan sepulang daripada tempat nyoe mendapat keampunan daripada segala dosa. Seulaweuet serta saleuem kepada kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang mu'tabar. Yang mulia kepada almarhum Abi, Allahummaghfir lahu warhamhu, nyang ka leupah neuwoe bak Allah, beliau yang mendirikan pondok pesantren nyoe, mudah-mudahan pesantren nyoe akan berjalan sampai turunnya Nabiullah Isa alaihissalam. Dan beliau berkiprah dalam mendirikan pondok pesantren nyoe untuk geutanyoe bandum, untuk menimba ilmu pengetahuan, menuju jalan akhirat yang kekal abadi. Dan pun beliau sangat lemah lembut dengan para talib dan talabahnya. Maka mudah-mudahan sepeninggal beliau untuk bisa mengikuti jejak-jejak beliau, agar dayah nyoe berjalan dengan lancar. Takzim ikraman yang mulia kepada Walid, sehubungan geutanyoe sering tapanggil Teungku Wahid dari Tualang Cut, dan yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan yang mulia keu bandum dewan guru, baik di dalam pondok pesantren nyoe dan dewan guru pesantren yang lain, dan yang mulia kepada Bapak Datuk, Teungku Imum, Imam Masjid, Tuha Peuet, Tuha Lapan anggotanya, Ketua Pemuda Bandum Muda dan Mudi, tokoh-tokoh masyarakat cerdik pandai, dan yang kamoe muliakan kepada talib dan talabah, khususnya Pondok Pesantren Darul Istiqamah dan talib dan talabah pesantren-pesantren sekitarnya yang sangat kamoe muliakan. Dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izinkan sejenak watée untuk lôn dong di hadapan para umat-umat Muhammad yang dicintai oleh Allah dan oleh Rasul-Nya Allah. Untuk malam nyoe geutanyoe mengulang kaji tentang lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlebih dilée geutanyoe ungkapkan tentang pendidikan agama. Yang namun belajar ilmu agama adalah pondasi dalam kehidupan untuk bisa geutanyoe melangkah kepada berubudiyah kepada Allah dengan sebenarnya. Allah menyebutkan di dalam Al-Quran, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Maka tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Maknanya, wajib belajar. Dan belajar geutanyoe nyoe, nyang tanyoe belajar, nyang geutanyoe tuntut, bukanlah ilmu yang umum saja, tapi ilmu yang membawa kepada akhirat. Dan pun belajar bék na lam até tanyoe bertujuan untuk mendapat ijazah. Kalau belajar ingin mendapat ijazah, itu tidak ada keberkahannya dalam belajar. Tugas tanyoe belajar. Jikalau mendapat ijazah, ya alhamdulillah. Tapi pokok pada dasarnya belajar. Jangan ada tujuan, "Oh, aku belajar pingin mendapat ijazah." Bukan. Tapi ijazah itu nanti kalau dikasih, alhamdulillah. Kalau tidak, ya udah, nggak apa-apa. Yang namun jak beuet ilée diutamakan. Yang belajar tiga ilmu. Tauhid, fiqah, tasawuf. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari mana kita tahu belajar ilmu tiga itu wajib? Pada suatu hari, bak saboh uroe, Nabi neuduek dengan malaikat, dengan para sahabat di dalam masjid. Kalau dikatakan sahabat punya tiga kategori, hidup semasa dengan Nabi, beriman kepada Nabi, dan pernah melihat wajahnya Nabi. Itu baru dikatakan sahabat. Baru geubeunan sahabat beuna tiga. Udeb semasa dengan Nabi, geumeuiman kepada Nabi, Dan geumeureumpok kalon wajah Nabi. Itu sahabat. Na udeb seumasa deungon Nabi. Udeb seumasa deungon Nabi, beriman kepada Nabi, tapi tidak pernah melihat wajah Nabi. Siapa? Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni udeb seumasa deungon Nabi, geureumpok kalon wajah Nabi, tapi beriman kepada Nabi, tapi tidak pernah melihat wajah Nabi. Maka Uwais Al-Qarni bukan kategori sahabat, tapi Sayyidut Tabi'in, penghulu segala tabi'in. Yang ketiga, hidup semasa dengan Nabi, pernah melihat wajah Nabi, tapi tidak beriman kepada Nabi. Hidup semasa dengan Nabi, pernah melihat wajah Nabi, tapi tidak beriman kepada Nabi. Siapa? Abu Lahab, Abu Jahal. Maka beliau pun bukan sahabat. Yang dikatakan sahabat, hidup semasa dengan Nabi, melihat wajah Nabi, dan beriman kepada Nabi, itu sahabat. Sahabat ada pembagian, ada sahabat 40, ada sahabat 10, ada sahabat empat, dan sebagainya. Nabi neuduek dalam masjid dengan para sahabat. Tiba-tiba muncul seseorang, rambut sangat lebat hitam, bajunya sangat putih. Tidak ada bekasan safir, muncul tamong lam masjid neuduek dengan Nabi berhadapan dan meupok-pok ulée teuôt dengan Nabi. Bukan cuma duduk saja, tapi beliau menanyakan pada Nabi, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Ya Muhammad, khabarkan pada ulôn bagaimana yang dikatakan iman. Nabi menjawab, iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Lalu dia menjawab, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat merasa takjub, merasa hireuen. Siapa ini orang? Kok lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Belum tahu sahabat siapa ini orang. Geutanyong kali yang kedua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Ya Muhammad, khabarkan pada ulôn kiban geukheun Islam. Nabi menjawab, Islam mengucap dua kalimah syahadah, salat, puasa, zakat, haji, manistata'a ilaihi sabila, bagi orang yang ada kemampuan. Dan beliau menjawab, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Kok lheueh tanyong peugah beutôi, nyoe soe nyoe? Belum tahu. Bertanya kali yang ketiga, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Ya Muhammad, sampaikan pada ulôn, beritahu pada ulôn yang bagaimana yang dikatakan ihsan. Nabi jawab, yang dikatakan ihsan, "An ta'budallah ka'annaka tara, fa illam takun tara, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Maka beliau menjawab, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Sahabat pada takjub, gohlom tahu siapa ini orang, gohlom neuteupeue. Bertanya kali yang keempat, "Ya Muhammad, matas sa'ah, kapan kiamat?" "Ya Muhammad, matas sa'ah, kapan kiamat?" Watée neutanyong pajan kiamat, Nabi jaweueb, ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb. Rupanya yang bertanya di depan Nabi adalah malaikat Jibril alaihissalam. Geuteumanyong bak Nabi untuk memberitahu para sahabat. Maka dari pertanyaan tersebut dapat dipahami ilmu yang wajib dipelajari tiga. Malaikat Jibril menanyakan tentang iman, berarti wajib belajar ilmu tauhid. Malaikat Jibril menanyakan tentang Islam, maka menandakan wajib belajar ilmu fikih, fiqah. Malaikat Jibril menanyakan tentang ihsan, wajib belajar ilmu tasawuf. Maka tiga pertanyaan Jibril pada Nabi, maka menunjuki ilmu yang wajib dipelajari tiga, tauhid, fiqah, tasawuf. Maka ditamsilkan tauhid sebagai tanah, fiqah sebagai tanaman, tasawuf sebagai pagarnya. Maka tiga ilmu tidak boleh dipisahkan. Maka ayah ibu, para talib dan talabah, belajarlah tiga ilmu ini, bekal pondasi dalam kehidupan. Pertama, meurunoe ilmu tauhid. Untuk apa ilmu tauhid? Agar bisa kita memahami tentang Allah. Geutuléh lam kitab Masailai, awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Awai agama Allah beutaturi, bék han meuriri dum tapeucaya. Iman ngon Islam, tauhid ma'rifah, watée meusapat geukheun agama, saboh tan muphom agama han sah, singoh neukeubah dalam nuraka. Liwaul hamdi, payong janjongan, meusurat sinan lapan boh punca, punca awai phon surat bismillah, alhamdulillah, punca keudua, punca nyang keulhée kalimah thayyibah, peuet nama Allah Azza wa Jalla, punca keulimong meuhadab kiblat, nyang keunam meuhat jadikan donya, punca keutujôh ban surôh Tuhan, punca keulapan syeuruga nuraka. Empat. Iman, Islam, tauhid, makrifah. Saboh tidak paham, di dalam neraka Allah simpankan sampai selama-lamanya. Jikalau tidak memahami tentang Allah. Maknanya nanti kalau memang tidak mempelajari Allah, disamakan yang mana Allah tentang makhluk. Takut-takut nanti Allah disamakan dengan makhluk. Ada yang mengatakan Allah duduk di atas aras. Karena ada ayat, "Ar-Rahmanu ala arsyistawa." Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Bukan bersemayam. Mantong keunan ayat, "Ar-Rahmanu ala arsyistawa." Allah duduk di atas aras. Kalau makna istiwa maknanya duduk, bukan istiwa makna duduk. Meunyoe tapeugah istiwa makna duduk, sering ureuëng dang imum. Meunyoe tadang imum lam gampông, ka meunoe? Saf bertepat dan merapat. Imum lam gampông. Tapi meunyoe imum masjid-masjid rayeuk, istawu, istawu, istawu sufufakum. Istawu sufufakum. Maknanya, rapikan saf, rapatkan saf. Berarti istiwa bukan makna duduk. Banyak makna istiwa. Ada makna istiwa makna rapikan, ada makna istiwa menguasai. Berarti Allah bukan duduk di langit. Teuma Teungku, watée tabeuet jaroe meudoa peue jeuet u langét? Tabeuet jaroe meudoa u langét karena wahyu di langét, beureukat di langét, rahmat di langét, maka jaroe meunoe. Seandai jih beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana ide ya teuh. Kiblat doa langét, kiblat salat Ka'bah. Kiblat doa langét, kiblat salat Ka'bah, bukan Allah di langit. Teungku, Nabi Isra Mi'raj kan bertemu dengan Allah di langit, malah melihat Allah dengan mata kepalanya. Nabi Isra Mi'raj jak cok seumayang u langét, Geukalon Allah hana geupeugah bak tanyoe kiban. Meunoe umpama, tanyoe kalon buleuen diyue bak u. Peue tanyoe yue bak u, peue buleuen yue bak u? Ha? Tanyoe. Tanyoe kalon buleuen diyue bak sawét. Peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét? Tanyoe. Tanyoe kalon buleuen diyue bak mamplam. Peue tanyoe yue bak mamplam, peue buleuen yue bak mamplam? Tanyoe. Nabi di Sidratul Muntaha. Allah bukan di Sidratul Muntaha. Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah bukan di ateueh Bukét Tursina. Allah tidak bertemu. Maha suci Allah daripada enam jihat. Maha suci Allah daripada enam jihat. Bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah. Maka jangan sekali-kali mengatakan Allah duduk di atas, jangan. Karena Allah tidak bertempat. Coba kalon lom. Allah neupeujeuet empat macam peuneujeuet Allah. Empat macam. Ada ciptaan Allah berbentuk jisim. Ada ciptaan Allah berbentuk jirim. Ada ciptaan Allah berbentuk jauhar farad. Ada ciptaan Allah berbentuk jauhar latif. Kenapa? Peuneujeuet Allah berbentuk jisim, peuneujeuet Allah berbentuk jirim, peuneujeuet Allah berbentuk jauhar farad, peuneujeuet Allah berbentuk jauhar latif. Empat. Apa peuneujeuet Allah yang berbentuk jisim? Ciptaan Allah berbentuk jisim, contoh manusia. Itu jisim. Jisim tidak sama luar dalam. Bèk lé, tanyoe na sama luar dalam? Sama? Tidak. Luar lagèe nyoe, dalam laén. Syukur alhamdulillah, Allah geutem tôb asoe pruet. Seandai jih hana geutôb asoe pruet, hana jeuet manoe. Maksud lagèe kaca kulét pruet, hana jeuet boh sabon. Pakon? Nampak mandum. Maka jih luwa lagèe nyoe, dalam beda. Itu jisim. Jisim tidak sama luar dalam. Contoh manusia. Manusia butuh tempat enggak? Butuh. Berarti jisim butuh tempat. Dua, jirim. Jirim sama luar dalam. Contoh, kayu, batu. Itu sama luar dalam. Pohon kayu dan batu butuh tempat peue hana? Butuh. Berarti jisim butuh tempat, jirim butuh tempat. Dua. Tiga, jauhar farad. Jauhar farad contohnya debu, asap. Butuh tempat debu? Butuh tempat asap? Butuh. Tiga. Empat, jauhar latif. Contoh arwah dan malaikat. Arwah punya tempat? Na tempat mak arwah? Pat tempat? Kalau arwah baik, tempatnya iliyin. Kalau arwah tak baik, tempatnya sijjin. Meunyoe arwah gét, iliyin. Meunyoe roh hana gét, sijjin. Iliyin tempat tinggi, sijjin tempat rendah. Dua tempat arwah. Maka jih roh hana geuntayangan, hana jak-jak woe. Nyang ureuëng peugah lôn beuklam lam meurumpok arwah mak lam keuleumbu, oh kon. Tidak mungkin. Hana jak-jak woe arwah. Karena arwah di alam barzakh, kalau dia elok mendapat raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga, kalau dia tidak elok maka kena hantaman pukulan malaikat Mungkar Nakir. Teungku na geupeugah geuwoe lagèe malam Jumat, ada juga pendapat ulama. Tapi yang lebih lumrahnya, malam Jumat roh bisa melihat ke rumah-rumah anak-anaknya. tempatnya sendiri. Malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam Lebaran, melihat dari kuburan ke rumah-rumah anaknya sendiri. Jadi malam nyoe deuh kalon lé mak u rumoh. Cuma kalon roh u rumoh kon kalon syahwat, kalon ibadat. Maksud jih tanyoe ngon suami lagée biasa. Bék teuk nyoe malam Jumat droen éh bak dapu. Pakon mak geu u rumoh malée teuh. Keu lakoe asai ka malam Jumat droe ka gadôh u rumoh. Tidak, biasa-biasa aja. Karena melihat bukan melihat syahwat, tapi lihat ibadah. Arwah butuh tempat. Malaikat butuh tempat? Butuh juga. Jisim butuh tempat, jirim butuh tempat, johar farad butuh tempat, johar latif butuh tempat. Yang tidak ada tempat, Allah itu tidak ada tempat. Di mananya Allah? Allah ma'ana, Allah beserta geutanyoe. Allah sajan tanyoe, kon toe zat toe sifeuet. Meunyoe bicara meudebat Allah leubeh awai geumeudebat lé Imam Hanafi. Dilée ma ayah talib dan talabah. Ada raja, minta maaf kalau memang ada kesamaran nama. Raja-raja zalim, namanya Dahri. Kon Zai, Dai, Dahri. Dahri nyan kreueh makna jih, keras. Meunyoe Zahri itu bèk lagak. Nyoe Dai, Dai. Lagée nyoe kheun ustaz. Meunyoe ustaz maté zai itu guru, syekh, alim. Ustaz, ustaz maté dai, maté zai. Tapi meunyoe maté dai, ustad deuk. Ha, ustad deuk hana bu. Ustad. Ustaz maté dai. Jadi Dahri, Dai, keras. Jadi saboh uroe, karena jih sidroe raja zalim, alim, bukan main alimnya. Alim. Dipanggillah raja. Ulama besar, Dahri ulama besar. Tapi ulama sesat. Dipanggillah raja. Wahai raja, peue na mantong ureuëng nyang lôn meudebat teuntang Allah Taala, di mana tempatnya Allah? Raja merasa pikiran, pane lom. Dari sang hana lé. Karena ubena mandum ulama kabeh ka debat lé droe, hana lé. Dari nyan carông that ureuëng, jenius that pikiran. Geuseuôt lé raja sang hana lé. Karena ubena ulama mandum kabeh ka debat lé droe. Geukheun sidroe, na sidroe teuk di nanggroe fulan, gampông fulen. Soe nan? Abu Himad. Oh ya. Tulông, wahai raja, datang ke rumah Abu Himad, tolong sampaikan amanah ulôn, besok ulôn tunggu di masjid, ulôn pingin debat tentang Allah Taala, di mana tempatnya Allah. Beudôh raja, jak teuk bak rumoh Abu Himad. Karena utusan si Dahri ulama sesat. Troh droe keudeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu. Raja, ya Abu, ini raja. Beda jameun. Jameun raja jak bak rumoh ulama. Jinoe, teungku mé-mé mak bak kantô. Mat-mat saboh uroe nyan tanyoe. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Gimana, Ku? Minta maaf, Pak. Ikeu lewat kantô lagée ma, Teungku. Nyan bagian map nyan, Teungku, keudeh bak ruang nyan, Teungku. Ka dijih lom tu bak ruang nyan. Oma, Teungku, nyan bagian nyan, Teungku, bak tingkat dua, Teungku. Ka tingkat dua lom. Terus tingkat dua, oma lagée ma, Teungku. Nyan bagian proposal, Teungku, tingkat lhée, Teungku. Sampai trok tingkat limong, trok deh pui kheun. Sak nyoe bang geuwoe, Teungku. Jadi, tanyoe dari beungoh muwék-wék, muwak-uwak, muwak-uwak bak kantô, ya, dijik-dijik map. Maka jih gara-gara map nyan, hana teumé seumeubeuet nyan. Makanya beda ngon jameun. Dilée jameun ulama preh di rumoh raja nyang troh. Raja, "Iya, Abu, ulôn raja." "Ada apa raja kemari?" "Ulôn kemari utusan si Dahri, ulama yang pernah mendebatkan tentang Allah Ta'ala di mana tempat." "Ada apa dengan Dahri?" "Abu Himad, Dahri minta droeneuh datang ke masjid, ingin mendebatkan Allah Ta'ala padum." Abu Himad ban geudeungoe nan Dahri, rasa ju tidak nyaman. Karena memang geuteupeue ureuëng hayeue that-that, jenius that pikeran. Kheun Abu Himad, "Raja, lôn lakée izin." "Pakon, Abu?" "Sang meunyoe meurumpok ngon Dahri brat lé." "Pakon?" "Carông that jih, hai lôn pike jih. Ka nyoe lakée langkah droeneuh keudeh meuseujid, jak debat teuntang Allah." "Meunoe jeuet." "Kiban, Abu?" "Neuwoe neupeugah bak Dahri, singoh lôn jak. Beuh, neubi watée simalam keu lôn, bék lôn langkah ju uroe nyoe, brat lé lôn nyan." "Göt, göt, göt, göt." Beudah raja geuwoe ju. Troh keudeh bak Dahri, "Kiban raja ka lheueh meurumpok ngon Abu Himad?" "Ka lheueh." "Na jadeh geujak?" "Jadeh, tapi kon uroe nyoe. Singoh geulakée jak, geulakée izin simalam." "Oh jeuet, asai geutem jak beurangkat jak jeuet." Preh teuk. Rupanya Abu Himad malam-malam, beliau ulama juga. Besar alim beliau. Jadi, selepas malam, beliau sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang sunat-sunat, beliau berzikir-zikir, beliau tertidur sebentar, tahajud, witir, tertidurlah beliau. Bak neuéh malam Abu Himad bermimpi dia. Bermimpi, dalam mimpi beliau aneh-aneh. Seakan-akan lam lumpoe neukalon gampông lagak indah. Alèh nyan lam lumpoe gobnyan geukalon gampông lagak na bak kayèe raya, manyang bak kayèe. Boh kayèe banyak, ôn kayèe banyak, bungong kayèe banyak, daun-daunannya banyak. Neupandang Abu Himad dalam mimpi. Desanya elok, pohon kayunya besar, banyak buahnya, banyak daunnya, banyak bunganya. Tiba-tiba dalam mimpi gobnyan, geudeungoe teuk dalam uteuen grah gruh, grah gruh, grah gruh. Diék saboh binatang bui, ipajoh mandum boh kayèe, ipajoh mandum bungong kayèe, ipajoh ôn kayèe, lheueh nyan jitreun u luwa, iteubiet, itreun bui dari bak kayèe, igrôp lam uteuen, iteubiet rimong saboh lam bak kayèe, jiteugom bui, dimeulhö ngon bui, teukeujot Abu Himad. Lam malam nyan teukeujot. Ban teungoh meulhö-meulhö bui ngon rimong, teukeujot geumat dadah. Subhanallah. Subhanallah. Mimpi peue lôn uroe nyoe? Mimpi peue lôn malam nyoe? Lôn singoh berhadapan deungon si Dahri. Peue singoh lagèe bui ngon rimong singoh. Teuingat gobnyan. Dudoe neubeudôh neuseumayang suboh, seuleusai seumayang suboh, beuzikir-zikir, neuduek bak pintoe, neuduek di rumoh, tiba-tiba datanglah seorang anak kecil yang masih umurnya masih di bawah umur, na maén-maén keu lôn. Bak na maén-maén, rupanya Abi Hanifah, Imam Hanafi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu." "Ya, Neuk." "Kok wajah pucat, Abu?" "Neuk, seumalam lôn mimpi." "Ada apa mimpi, Abu?" "Baroe, Neuk, trok raja keunoe rumoh." "Peubuet Abu raja u rumoh, jak jok bantuan?" Ikah neuingat keu bantuan, pane bantuan. "Peue cit, Abu?" "Trok raja baroe u rumoh, Neuk, geulakée langkah lôn u masjid, akan bertemu dengan bernama Dahri, pingin nak debat tentang Allah Taala pat geuduek." "Teuma ka lheueh Abu jak?" "Nyoe masalah jih, Neuk, hana lôn teujeuet jak. Karena lôn deungoe nan di Dahri mantong brat lôn. Karena Dahri nyan alim, Neuk, carông that, Neuk. Ubena ulama mandum ka abéh beutalo lé jih, Neuk." "Teuma?" "Nyang keuh baroe lôn peugah bak raja, lôn peugah uroe nyoe lôn jak." "Teuma nyoe ka lheueh neujak?" "Gohlom." "Peue jeuet meutheun?" "Beuglam bak lôn éh meulumpoe." "Peue lumpoe, Abu?" "Ngeuri that aneuk lumpoe lôn beuglam." "Aci Abu peugah bak lôn." "Man kah jeuet ka boh mak aneuk lumpoe?" "Insya Allah jeuet, Abu, aci Abu peugah." Nyang ka jeuet nyang carông boh mak aneuk lumpoe Imam Hanafi. Ka jeuet meunyoe na aneuk lumpoe memang nyan. Tapi hana lé ka wafeuet. Eh? Aci Abu cerita lumpoe beuklam, kiban mimpi Abu semalam. Neuk, seakan-akan lam lumpoe lôn beuklam. Deuh lôn kalon saboh desa, gampông neuk indah lagak that-that. Gohlom pernah lôn kalon gampông seindah nyan neuk. Oh, gampông Abu. Nyoe neuk. Nyan gampông lam lumpoe Abu nyan, nyan agama Islam Abu. Innad dina indallahil Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Hana seutinggi Islam Abu. Berarti nyan ka that-that lumpoe Abu. Nyan gampông nyang lagak nyan agama Islam Abu. Abu cerita aju. Kiban lom. Bèk lé kucerita neuk, bak ujong lumpoe that ngeri neuk. Aci Abu kiban lom lumpoe. Aneuk lôn kalon desa lagak neuk, tiba-tiba lôn kalon bak kayèe sibak raya panyang bak kayèe. Di bak kayèe nyan aneuk boh kayèe banyak, ôn kayèe banyak, cabeueng kayèe banyak, bungong kayèe banyak. Oh nyan Abu nyan bungong kayèe, bungong kayèe, ôn kayèe, alèh nyan cabeueng kayèe, boh kayèe, nyan ulama Abu. Oh berarti boh kayèe ulama? Nyo. Ôn kayèe ulama? Nyo. Bungong kayèe ulama? Nyo. Nyo ulama mandum mat. Uku ya Allah, kok banyak ni? Nyo banyak that ulama Abu. Nyang keu nyan aneuk, tiba-tiba aneuk jiteubiet rimbui lam uteueng jagat bui raya jiék jom bak kayèe abéh pajoh boh kayèe mandum neuk, cabeueng pun ubak abéh pajoh neuk. Oh, bui nyan dari Abu. Man ka abéh pajoh boh kayèe. Nyang keu sebagaimana bui pajoh boh kayèe, ôn kayèe, cabeueng kayèe, meunan keu sidari ubena ulama ka abéh peudalo mandum. Uku ya Allah neuk. Berarti meusaboh hana tinggai boh kayèe? Hana. Abéh pajoh jih? Abéh. Berarti hana lé ulama ka abéh debat di jih mandum. Talo mandum. Uku ya Allah. Nyang keu nyang na tinggai bak. Nyan bak kayèe droen Abu. Oh bak kayèe lôn. Berarti droen sidroe teuk. Ka maté lôn aneuk meutuah. Tapi aneuk meutuah Abu nyan jitreun rab bak kayèe, iteubiet jitreun bak kayèe, jigrob lam uteuen. Lheueh jigrob bui lam uteuen, jiteubiet rimueng lam bak kayèe nyan. Jiteubiet rimueng, jiteugom bui, jimeulhö dua. Nyan rimueng nyan lôn Abu. Apa jeuet roh kah lam lumpoe lôn? Ka beutôi Abu. Nyang keu jimeulhö ngon bui aneuk geureubang geureubung geureubang geureumum teukeujot lôn. Ka beutôi. Nyan meunyoe nyan lumpoe Abu beurangkat meurumpok dah hari. Bèk aneuk lagèe bui ngon rimueng eunteuk. Han Abu beurangkat. Beurangkat Abu. Meunyoe hana jak droen, kujak lôn. Cukôp beuhe Imam Nafi. Dudoe beurangkatlah. Jak Abu Himad dengan Abi Hanifah beurangkat menuju masjid, si Dahri udah siap menunggu. Trok keudeh, ureueng full dalam masjid, peunoh mandum teungoh menunggu. Adi Dahri di mimbar, deueng Abu Himad bak pintoe masjid dengan Abi Hanifah. Nyang elok, sendal Abu Himad dipegang oleh muridnya. Geumat silop. Teukeudi lé-lé Dahri bèk tinggai silop. Nyan ban murid jameun geujaga gurèe. Anu, nyan nyang gèt that murid, geujaga gurèe. Itanyoe keu meunan, meusiteungoh seumeubeuet kadang gurèe teubiet angén. Peuet. Nyang soe toh, teungku toh. Am deh teungku ka malèe, ka bèk takheun teungku-teungku. Soe toh, lôn. Mang peue jeuet inan su, iplueng keunoe. Nyoe kon. Am deh gurèe ka malèe, peugah tatôb malèe gurèe. Nyoe kon, tamah-tamah peugah lôn. Jadi geumat teutilok gurèe. Kheun Dahri, "Nyang teuh Abu Himad, lôn tuan. Ka siap Abu Himad untuk berdebatan tentang Allah Taala pat tinggai?" "Insya Allah ka siap." "Jinoe lôn layangkan pertanyaan-pertanyaan, Abu Himad menjawab. Apabila tidak bisa menjawab, maka Abu Himad kami voniskan tidak bisa apa-apa." "Insya Allah." "Allah Taala na?" "Na," ya, Abi Hanifah. "Na," kheun Dahri. Nyan manyak nyan soe? Geuseuôt, "Dari, kah uroe nyoe berurusan deungon lôn." Nyan peue urusan kah manyak-manyak ka lam jam peue urusan kamoe rayeuk. Dari pertanyaan kah uroe nyoe nyang jaweueb lôn mandum. Kheun Abu Iman, "Haya, bèk-bèk dari ateueh ngai dari poh keuneuk. Abu teunang, mingat laju ata bak ujong lumpong." Teunang Abu. Kon bèk dari ateueh ipoh keuneuk. Neuduek aju Abu, teunang dong. Dari, peue pertanyaan uroe nyoe, layangkan biar ulôn nyang menjawab. Ma, kheun jamaah lam masjid, dari ngon aneuk miet ku lewat. Ka jeuet. Allah Taala na, na geujaweueb. Kheun dari, tiep-tiep na bertempat. Tiap-tiap ada bertempat. Geujaweueb lé Abi Hanifah, dari Allah Taala wajéb na, tapi tidak bertempat. Contoh, bak tuboh kah dari. Uma kah kutanyong bak kah keunoe contoh tulông. Hantom barokon lagèe aku debat icubu contoh tulông. Peue pasai contoh teuh tuboh lôn keunoe? Dari, lôn neutanyong bak droe keuh dari. Na ka yakin droe keuh udép dari? Yakin. Udép droe keuh dari ngon peue? Ngon nyawöng. Lôn neutanyong bak kah dari, nyawöng pat iduek? Pat teuh nyawöng dalam tuboh kah? Peue bak mieng, peue bak pha, peue bak pruet, peue bak aki, peue bak pat iduek jak nyawöng? Meupikiran ateueh mimbar kai jih. Ka göt nyoe pat iduek nyawöng teuma nyoe. Mumang ateueh mimbar. Kheun jamaah, dari, ka jijaweueb ju ngon aneuk miet lawan. Uma jiék asam lambung dari. Hai soe keuneuk jaweueb geutanyoe nyawöng pat teuh iduek. Bèk lé, lôn tanyong. Na yakin udép ma? Talabah talib na yakin udép? Yakin. Pat teuh iduek nyawöng? Nyoe phon keumoe dari teuh. Hah? Nyawöng na lam tuboh? Tahu di mana tempat? Tidak. Jangan katanya dari mantong yang alim, jenius pikirannya, tidak tahu dari di mana letak nyawamu. Icutiek lé droe, pat iduek teuma nyoe. Iyue di dari hana lôn tupat. Dari meunan keuh Allah Taala, Allah wajib wujud, Allah tidak bertempat. Sebagaimana nyawa di dalam tubuhmu tidak kau tahu di mana letaknya, begitu juga Allah, Allah Taala wajib wujud, tapi Allah tidak bertempat. Na muphom dari? Muphom. Seuôt jamaah dari ka treun keudeh ku ulée ka ngon aneuk miet talô. Kheun dari, oh, han kupeuleueh, han kupeuleueh. Nyang meunyoe hana jeuet ka jaweueb nyang keudua, kutrông kuseupol pada meueng si. Geutak ka seumalée kée uroe nyoe kheun dari. Allah Taala na, na. Tiep-tiep na, na awai, na akhé. Tiep-tiep na, na awai, na akhé. Kheun Abi Hanifah, dari Allah wajéb na, tapi Allah hana idahului lé hana, Allah cit kalam kana, Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Contoh bak tuboh kah lom dari. Uma kah manyak-manyak ka dua goe contoh keunoe. Peue contoh lom? Dari katanyong nyoe tiep-tiep na meuteumpat ka nyoe. Tiep-tiep na, ba tiep-tiep na, na awai na akhé ka nyoe. Nyoe. Contoh bak tuboh kah dari. Peue contoh bak tuboh lom? Aci ka beuet aneuk jaroe kah bak limong dari. Plai beuet. Lôn tanyong bak droe keuh dari, nyoe aneuk jaroe limong neuk nyang teuh awai na. Jari jeumari yang ada lima, yang mana yang lebih duluan ada? Yang mana? Nyang teuh. Na nyang peugah nyang teungoh sabab rayeuk. Nyang teuh nyoe. Nyoe sang cucoe dari teuh. Dari mantong di mimbar, penasaran di, iwit-wit. Nyang teuh phon teuma nyoe. Apa jawaban dari? Hana uroe aja, Bu. Hana kuturi nyang teuh awai na. Dari meunan keuh Allah Taala, Allah tidak didahului lé hana, Allah cit kalam kana, Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Sebagaimana jaroe tanyoe limong neuk hana teutoh awai na, meunan keuh Allah Taala tidak didahului hana. Allah cit kalam kana. Na muphom dari? Bom. Keu jamaah dari 2-0. Talôi. Hantom talôi dari ureueng kon. Ngabian nifah cot bahan ureueng langét. Ka jeuet cit, dua goe talolong, kutanyong sigoe teuk, meunyoe hana jeuet kajaweueb, kutreun kupriek babah. Kita sakét até ka seumalée droe keunoe lam masjid. Allah Taala peubuet keunoe hat. Na brat jari, trok bak buet Allah dia. Allah Taala peubuet keunoe hat. Apa kerjaannya Allah sekarang? Dahri, kah salah tanyong. Peue salah tanyong, kutanyong Allah peubuet. Dahri nyang beutôi, ureueng tanyong di miyueb, ureueng jaweueb ya deuh. Berarti lôn kutroe yub. Kon hom, pokok jih ureueng tanyong yub, ureueng jaweueb ya deuh. Jeuet kutroe lôn. Itroe di Dahri yub. Geubeudôh Abi Hanifah geuyue ateueh. Trok di mimbar geudong Abi Hanifah. Dahri ka itroe yub. Ikheun jih, ci tanyong Dahri. Allah Taala peubuet keunoe hat. Kheun Abi Hanifah di mimbar. Hana kateupeue Dahri. Kutanyong bak kah. Buet Allah Dahri geupeutreun kah geupeuék lôn. Uma kah. Nyang keu nyang buet Allah Dahri. Geupeuék nyang hak, geupeutreun nyang batel. Geupeuék nyang hak, geupeutreun nyang batel. Nyoe keu nyoe buet Allah Dahri. Kheun jamaah Dahri, sigoe ngon treun meugadôh ka jeuet dih. Talô Dahri, napa beugawa? Nyan, maka disinankah dari perdebatan di antara Abi Hanifah dengan ulama sesat tentang Allah tidak bertempat, leubeh awai Allah, leubeh awai mereka berdebat, maka rak-rak tanyoe sudah kelamaan. Makanya tanyoe mantong mutabaah ulama, Allah tidak bertempat, Allah tidak berbentuk. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya belajar ilmu tauhid. Na buet ilmu tauhid. Alhamdulillah. 10.20 nomor 6. Nah, 10.20 padum boh? Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Yang wajéb 20, mustahil 20, harus saboh. Jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah sikureueng, 41 tambah sikureueng geunab 50. Geukheun akaid iman. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Apa? Allah itu ada. Adanya Allah tidak dikarenakan. Maka meunoe ilmu tauhid mangat mengenal Allah. Kedua, belajar ilmu fiqah supaya paham cara ibadah. Ketiga, belajar ilmu tasawuf agar paham tentang masalah penyakit hati. Tiga ilmu. Maka, gudang ilmu Nabi Muhammad, pintu ilmu Sayyidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad, pintu ilmu Sayyidina Ali. Watée jiteupeue lé kaum Khawarij. Tahu kaum Khawarij bahwa Sayyidina Ali pintu ilmu, Nabi Muhammad gudangnya ilmu, Sayyidina Ali pintunya ilmu, kaum Khawarij dia pingin ngetes Sayyidina Ali. Dijak kaum Khawarij 10 orang ditemui Sayyidina Ali. "Ya Ali, iya. Kami tahu Muhammad itu gudang ilmu, ya?" "Iya." "Engkau pintu ilmu, ya?" "Iya, insya Allah. Kami ini 10 orang pingin ngetes engkau, wahai Ali. Kami bertanya satu pertanyaan, engkau jawab harus beda-beda." Saboh pertanyaan, tapi jawab beda-beda. Kheun Saidina Ali, "Tanyakan apa yang pingin ditanyakan." "Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta?" Saidina Ali neujaweueb, "Ilmu bermanfaat di kemudian hari, harta tidak bermanfaat di kemudian hari." Satu. "Ya Ali, iya, ini yang kedua. Di mana lebih ilmu dengan harta?" Jawaban kedua, "Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga." Mak ayah watée neujak u blang, lheueh neukeumeukoh timang meugreb. Suson padé lam umpang, ateueng-ateueng, 20 boh umpang, paih teungoh azan. Nyan neuwoe nak seumayang, peuneuéh teumpang padé. Ngaku ju. Lôn éh teungku teuka icoe padé. Man seumayang meugreb. Ka keuhok mat teungku tawoe teuk. Mangkana malée-malée na ureuëng lalu lalang, culok ulée lam jumbung. Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga. Dua. Ya Ali, yang ketiga. Ya. Di mana lebih ilmu dengan harta? Pertanyaan sama, jawaban beda-beda. Ilmu diajar orang lain bertambah, harta dibelanjakan habis. Tiga. Lhée boh ié muda. Lhée jum. Oke, lé. Ketiga, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu diajarkan orang lain bertambah, harta dibelanjakan habis. Empat. Ali, iya, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Empat. Lima. Ali, yang kelima, iya, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu tidak dapat dicuri orang, harta dapat dicuri orang. Na pernah neudeungoe Abu Kuta Krueng beuklam musibah, icue limé wabah umpang? Nah? Hana. Nyang na tadeungoe, Pak Pulan beuklam musibah, pakon icue méuh beuklam. Gadôh honda beuklam. Nyang beutôi. Tapi ileumé tidak bisa dicuri. Satu pertanyaan, jawaban beda-beda. Itulah Saidina Ali. Maka talib dan talabah, adik-adik, teungku-teungku, ustazah-ustazah, belajarlah engkau seperti Imamuna Asy-Syafi'i belajar. Bèk lé, na turi Imam Syafi'i? Pak meurumpok? Hana. Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah bisa menghafal Al-Quran. Imam Syafi'i umur 10 tahun sudah bisa membaca kitab Al-Muwatta karangan Imam Maliki. Itu kealimannya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i elok lagak teuga jeuet beuet lé mak. Muhammad Idris Asy-Syafi'i na. Na lôn, Mak. Sinyak jak u dayah beuh? Gét, Mak, insya Allah. Neucok lé mak Imam Syafi'i neumé bak beuet. Assalamualaikum ya Imam, ya Syekh. Ya. Ini anak ulôn Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Iya. Tolong guru ajarkan anak ulôn, mudah-mudahan beliau ini menjadi ulama, insya Allah. Alhamdulillah. Neuk Muhammad Idris Asy-Syafi'i, nak lôn mak, sinyak duek lam dayah beuh, gét mak, mak jak woe beuh, gét mak. Neubeuet Imam Syafi'i belajar pada sang gurunya, tidak lama kemudian Imam Syafi'i dipanggil oleh gurunya. Geuhôi. Muhammad Idris Asy-Syafi'i merasa gemetar Syafi'i, kok bisa terpanggil? Ada apa? Biasa meunyoe ka geuhôi lé gurée dua boh lam. Lam salah, lam hana. Muhammad Idris Asy-Syafi'i, Keumarin na, plueng Muhammad Idris Syafi'i. "Assalamualaikum, Guru." "Waalaikumsalam." "Guru memanggil ulôn?" "Ya, aneuk, lôn panggil gata." "Peue na salah ulôn, Guru? Peue na keusalahan ulôn lakukan nyang membuat Guru sakét até keu lôn sehingga terpanggil lôn uroe nyoe? Peue na salah ulôn? Guru maafkan ulôn supaya ulôn mendapat ilmu yang berkah." "Neuk, enggak usah kau menangis, Neuk. Ulôn panggil gata keunoe, Neuk, bukan punya salah. Tapi lôn panggil gata, Neuk, lôn neuk sampaikan, Neuk, bak gata. Lôn han ék lôn peurunoe gata lé, aneuk. Gata carông that, aneuk. Ulée gata jenius that, aneuk. Lôn hana iéleumé lé, lôn peurunoe gata han sép iéleumé lôn. La ilma lana, Neuk. Lôn tidak punya ilmu lagi. Lôn han sanggob lôn peubuet gata. Tulông sampaikan pada ibumu, Neuk. Tolong sampaikan pada ibu, Neuk. Tolong antarkan ke dayah laén, lôn hana sanggob lé lôn peurunoe gata, Neuk. Lôn lakée meu'ah, Neuk. Silahkan berangkat ke pondok pesantren laén untuk belajar. Lôn tidak ada ilmu, Neuk. La ilma lana." Menyerah gurée Imam Syafi'i, han ék peubuet sidum nan malém. Nyang keujeuet lam dayah Darul Istiqamah na cit nyang model nyan. Menyerah cit. Gurée-gurée menyerah. "Neuk, peue na Teungku, ka peugah bak mak bak yah, keu intat dayah laén beuh. Pakon Teungku hai kah neuk kle wadah." Menyerah Imam Syafi'i karena tidak sanggup mengajar. Menyerah guru-guru dayah karena badan. Maka Imam Syafi'i menyerah sang guru, tidak sanggup mengajar karena kealiman beliau sangat jenius pikirannya. Dudoe Imam Syafi'i neucok lé mak neuintat bak dayah laén. Dalam riwayat, guru Imam Syafi'i ada yang mengatakan 17, ada yang mengatakan 27. 19, 27. "Assalamualaikum ya Imam, ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Aneuk ulôn Muhammad Idris Asy-Syafi'i, ulôn antarkan keu pondok gurée, gurée ajarkan aneuk ulôn, insya Allah." "Neuk, Muhammad Idris Asy-Syafi'i na lôn, Mak, sinyak duek lam dayah beuh, beulajar neuk beuh." "Gét, Mak." "Neuk, mak jak woe tameurumpok uroe kiamat." Nyan ban jak jok beuet. "Neuk, duek lam dayah, mak jak woe, tanyoe tameurumpok uroe kiamat." Na model ureuëng chik jak jok beuet bak dayah nyan. "Neuk, ka duek nyoe dayah, nyoe hai-hai ka woe, ka beuet ka woe yôh." Nyang keujeuet kok le ureuëng woe beuet. Ha? Ha, meunikahan miwa pih woe. Sunat aneuk tetangga pih woe. Meunikah bucik pih woe. Panen boh rambot pih woe. Panen boh langsat pih woe. Pesta tetangga pih woe. Laula lim-lim la kasura alim, dak meukeun karena-karena that jak ureuëng malém. Saat woe, saat woe. Oke, Teungku kacok buku-buku izin ka puwoe keudeh kah deh. Hai taboh lé saat woe. Imam Syafi'i, "Neuk, belajar, kita bertemu hari kiamat." Neubeuet Imam Syafi'i tumboh malém. Tumboh malém, cukup cerok. Oh ya Allah, alimnya Imam Syafi'i. Rupanya Imam Syafi'i sudah alim, muridnya ribuan. Mak Imam Syafi'i mantong udeb. Imam Syafi'i ka malém, mak mantong udeb, tapi ka tuha. Geujak u Meukah, bak geujak musém haji, na ureuëng seubut, "Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti." Geudeungoe lé mak, "Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti." Geuhôi sidroe ureuëng, "Ya Syekh, ya Syekh, ya Syekh, ta'al, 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 kemari, kemari. Muhammad Idris Asy-Syafi'i, iya, iya, ulama besar, mufti." Muhammad Idris Asy-Syafi'i, nyoe mak Syafi'i nyoe. Nyoe mak Syafi'i, Ummi Syafi'i nyoe. Ummi Syafi'i. Iya, Ummi Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Alhamdulillah. Tolong sampaikan pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i sudah bisa pulang kampung. Tolong sampaikan. Ka keuh meurumpok ngon murit bak peugah teuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wahai Syekh Muhammad Idris Asy-Syafi'i." "Ya." "Bunoe bak Ka'bah na meurumpok mak." "Mak soe?" "Mak guru." "Mak ulôn?" "Iya." "Apa sampainya? Apa yang dia katakan tadi di Ka'bah?" Apa yang disampaikan buat ulôn?" Kata Ummi, "Syekh sudah bisa pulang kampung. Tapi guru jangan pulang." Ka iklik na murit. "Ben woe, meunyoe woe na toe peubuet kamoe, ben woe." Kheun Imam Syafi'i, "Neuk, ulôn pulanglah sesaat. Ulôn pingin bertemu dengan orang tua ulôn. Pulang ulôn sesaat." "Woe, gisa lom." Insya Allah. Rupanya murid bukan melepas saja pulang, dikasih bingkisan, hadiah. Karena geutanyoe berpisah dengan gurée buleuen Ramadhan, karena tajok hadiah kan, taboh lam karton bie raya, lam karton keurupuk jangék, bonbon. Meunyoe geuteungku geuwoe rak krueng, meunyoe patah tutue timu teungku. Bingkisan dijok keu Imam Syafi'i bukan keurupuk, unta, kurma, gandum, susu. Oh, banyak bingkisan dikasih oleh murid untuk bawa pulang kampung. Bukan saja dikasih hadiah, tapi diantarkan ke kampung oleh murid-murid beliau. Jauh mata memandang perjalanan unta dan kuda mengantarkan gurunya pulang kampung. Rupanya kalau sudah alim, harta dikejar dari belakang. Woelah Imam Syafi'i. Woe ramé-ramé ya intat. Akhlak Imam Syafi'i, oh ya Allah, akhlaknya. Karab trok u rumoh, geubeuet jaroe. Beuet jaroe manyang. Perjalanan murid di belakang, ka payah dong ka geubeuet jaroe. Itanyong, "Peue jeuet dong?" Hom, tiba-tiba gurée geubeuet jaroe. "Ada apa?" Hana teupeue. Rupanya Imam Syafi'i geuhôi sidroe murid. "Neuk, na lôn, gurée, tulông neuk cok guda, peuplueng aju keudeh, peugah bak mak, peugah Syafi'i ka na lam perjalanan." Nyan akhlak. Rupanya woe bak mak hanjeuet peugah keujutan. Hanjeuet peugah keujutan. Nyoe tanyoe nyang ka lheueh-ka lheueh kawen, meunyoe woe bak mak, bék peugah keujutan. Peugah bawai. Bék geuthèe-thèe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, ya Tuhanku, peue jeuet kawoe hana kapeugah-peugah." Ka eu lé, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka puwoe linto kah lom, linto kah doktor, ka eu lé lam kama hana pai éh, beurasa ié raya ayah keuiték ka bek peuék lam kama." Ho ku, ya Allah. Beurasa banjir di gampông, ka eu lé ayah keuiték, manok kaméng-kaméng lam kama geupeuék. Ka eu lé lam kama ék iték dum. Pat iéh lakoe kah malam nyoe, ya Allah, ka teumalée-teumalée lôn, uroe nyoe ka geuklik mak. Peurok ié mata mak meukeue meulikot durhaka. Maka bék puwoe-puwoe mak. Telepon. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Mak, insya Allah uroe Sabtu lôn woe rumoh, Mak." Telepon hari Kamis. Uroe Sabtu pulang. Jadi mak sudah persiapan. Kipah-kipah angén ka geupeugléh. Kama-kama ka geusampoh. Seupre-seupre ka geugantoe laén. Stella ka geuabloe ka geulat lam kama. Ayah-ayah ka geujak manoe. Hai beureuka ayah jareueng manoe. Ka keuduek preh woe cucoe. Tahu-tahu ban trok woe cucoe kama ka beureusi, ayah ka lheueh mandi, mak sudah mandi, ayam sudah terikat, tinggai sembelih makan bersama. Elok, jangan pulang kampung bikin kejutan, tak elok. Nyan Imam Syafi'i. Woe teuh murit. "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." Beurak. "Siapa ni?" "Ulôn murid Syafi'i." "Iya. Syafi'i ka na lam perjalanan karab trok rumoh." "Gét. Peue na Syafi'i puwoe?" Nyan mak geutanyong bak murit. "Peue na Syafi'i puwoe?" "Oh, Syafi'i puwoe, Umi." "Unta, Umi." "Ujan unta, Umi." "Unta, Umi." "Nyang unta, Umi, anggor, kurma, kujak, Umi. Nyang nyewa rumoh unta na payah nyoe." Kheun mak Imam Syafi'i, "Peugah bak Syafi'i, yue gisa u dayah lom, hanjeuet woe gampông." Teuh, baroesa rumpok yue woe, jak ka trok jak balek lom. Gisa balek, "Assalamualaikum, Imam." "Waalaikumsalam." "Kiban ka jeuet tawoe?" "Peugah lé Umi han jiwoe lé." "Peue jeuet?" "Oh, yue balek u dayah lom." "Peue na Umi tanyong?" "Geuneueng lé Umi, peue na Syafi'i puwoe." Peue neupeugah? Unta wahai lôn. Keupeue neupeugah unta bak mak? Ka lôn tah nyang deuh nyang ubah ayue lôn. Neubeudôh Imam Syafi'i, ubena unta, barang-barang bingkisan seudeukah santri, mandum disedekahkan, semuanya disedekahkan. Yang tinggal pada tangan beliau kitab. Cuma kitab tinggal. Maka neukheun, "Neuh, pulang sekali lagi rumah Ummi, tolong katakan, kalau Ummi tanyakan nanti apa Syafi'i bawa pulang, katakanlah ilmu dan adab." Woi lom. "Assalamualaikum." "Salam. Siapa ni?" "Murid Syafi'i." "Syafi'i sudah ada dalam perjalanan." "Apa Syafi'i bawa pulang?" "Ilmu dan adab." "Tolong sampaikan pada Syafi'i, pintu terbuka." Nyan mak Imam Syafi'i. Harta geupuwoe han geutuwoe, nyang geulakée ilmu dan adab. Ijong udeb lé mak, "Pat kawoe?" "I dayah." "Peue kapuwoe?" "Kitab, gisa lôn." Igoe iwoe i dayah, Honda ipuwoe, moto ipuwoe. Engkau jikuk lé teungku wak tupah keumeukoh keudroe. Beurah teungku jak pok lé bliek gob na péng. Makanya mak Imam Syafi'i tidak ada mau hartanya, tapi mau ilmu. Imam Syafi'i lagi. Imam Syafi'i para talib dan talabah neuseumeubeuet dalam Masjid Madinah. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, murid ribuan. Banyak murid. Rupanya dalam pengajian Imam Syafi'i, tiba-tiba muncul seseorang yang dia kagumi. So, guru dia, gurunya Imam Syafi'i adalah Imam Maliki. Teungoh-teungoh geuseumeubeuet Imam Syafi'i, tiba-tiba geutamong Imam Maliki, geuduek ju lam jamaah beuet. Padahai Imam Maliki guru Imam Syafi'i. Kok bisa murid yang mengajar, guru yang ikut pengajarannya? Kok bisa? Itulah akhlak ulama, tidak ada sifat kesombongan, tidak ada. Neuikot beuet dalam majelis. Imam Syafi'i tahu, tapi Imam Maliki sengaja geutamong bék nampak dikeue Imam Syafi'i teukeut hana nyaman geuseumeubeuet teuk na Imam Maliki. Geusengaja geutamong, bacut-bacut geuduek likot tamé. Selesai pengajian, Imam Maliki neutuléh bak tamé masjid. Peue neutuléh? Apa yang dia tulis? "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Siapa yang pingin belajar ilmu yang berharga dan yang bermanfaat, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyan nyang geutuléh lé Imam Maliki. Lé geutuléh nyang geuwoe. Setelah mandum ka abéh neuwoe, beudôh Imam Syafi'i dari tempat duduknya mengajar, geujak bak tamé Imam Maliki duek. Tahu juga bahwa bak tamé nyan na Imam Maliki bunoe. Ban geukalon bak tamé, "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Geucok sesuatu lé Imam Syafi'i, geutarek garéh. Geutuléh geuh nyang bék yub. "Wa kaifa zalik wa ana tilmizu Malik." "Wa kaifa zalik wa ana tilmizu Malik." Bagaimana kudapatkan ilmu yang berharga dan yang bermanfaat sementara ulôn murid Imam Malik? Jadi sama-sama alim, sama-sama mujtahid, sama-sama menghargai, sama-sama merendahkan. Itulah sifat alim ulama. Jadi, kok meunan, tengok sumber hana ikot. Mana jelas? Hai, anu banyak harta. Ketua lôn ngon jih. Hana ikot kok beuet. Sombong maté. Meunan cit nyoe teungku-teungku. Tem meurumpok ngon aneuk muda lam keudè, kok geuh sapa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat woe, Teungku?" "Lôn woe sumber." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah." "Neupajoh mi, Teungku?" "Gèt, insya Allah." "Ai, ka boh mi, Teungku?" "Hantom pakèk udeung, Teungku." "Gèt cit." "Ka boh udeung siteungoh kilo." Siteungoh kilo, Ibu. Di awam ka, hanté bang, tiom dan jeuet boh. "Ah, mi kuah, Teungku?" "Jeuet, mi kuah." "Ié, Teungku, kira-kira peue ié dah jeuet, Teungku?" "Barangkapeue." "Sangar, sangar dingin, sangar dingin." Oh, sangar dingin. "Ah, Teungku, nyoe mi kali peugöt, ié kali peugöt kan? Nyoe Teungku meukarang bacut. Awak nyoe iblang, Teungku tinggai preh ié bah. Lôn woe lôn ilèe Teungku bah." Gèt, gèt, gèt. Ié woe ju. Lheueh pajoh mi, pih pajoh keudroe. Tapi walaupun bayeue keudroe seunang tanyoe. Ya kan? Karena na tutur sapa. Nan seunang tanyoe. Acim nyang meurumpok sabe-sabe woe seumeubeuet hana haba. Ngon kitab nyoe. Ngon sidroe teurak martabak, sidroe teurak mi. Hana haba. Nyan sama seumeubeuet. Até meurumpok hana beuet, kok gak sidroe. Nyang keujeuet tanyoe lé nyang tapeusombongkan putra lé. Ulama kitab geukarang hana sombong. Kitab. Geutuléh bak kitab, Al-Faqir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang Al-Faqir, kitab. Nyan dum meureundah. Inoe kitab ulama tabaca, sombong. Nyan pih salah, salah baca lah. Bareh-bareh meubalek. Meutuléh daripada tabaca dara padé. Simalam beungoh na meurumpok surah. Meutuléh kumbang, baca kambing. Nyan meunyoe keunong kitab Jawoe trok bak-bak hakikah, jadeh meuramah. Uroe nyoe tanyoe tabeuet masalah bab hakikah. Ya. Bayi hari ketujuh dinamakan bayi, kasih nama bayi. Yang kedua, hakikah untuk bayi. Baca kitab. Laki-laki dua kambing, perempuan satu kambing. Dan yang ketiga, mencukur rambutnya kambing. Padahai cukur rambutnya bayi. Salah puonya. Mencukur, nah, yang pertama kasih nama bayi, yang kedua hakikah untuk bayi, laki-laki dua kambing, yang perempuan satu kambing, dan yang ketiga mencukur rambutnya kambing. Uroe hakikah botak kambing. Trok Teungku Imum geuaksi, peue jeuet meunoe kambing hana bulèe? Hai Teungku, lam kitab jelas geutuléh. Peue tuléh? Sunat mencukur rambutnya kambing. Padahai kon nya kambing. Sunat mencukur rambutnya bayi. Nyang dudoe nan tabaca kitab, nyang taseumong droe keupeue? Meutuléh na'am, baca ni'am. Makanya óh tabaca kitab ulama nyang membuat sombong. Meunyoe malém leubeh malém Iblih. 20 ribèe thon seumeubeuet. Tapi kana sombong geubalek nan. Dari Azazil jeuet keu Iblih. Engkau jeuet nyang malém-malém sombong, cuba Iblih. Ayo sombong-sombong. Beuleumah leumbot. Makanya belajarlah untuk menghilangkan jahil. Ah, watèe tabeuet beulagèe padi. Seperti padi. Bagaimana padi? Makin tua, makin berisi, makin merunduk. Makin malém, makin merendah. Ya, nyang göt ureueng. Merendah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Apa itu turab-turab? Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Manusia dijadikan dari tanah. Ya kan? Manusia geupeujeuet dari tanoh. Geupeujak-jak di ateueh tanoh dan geukeumbalikan dalam tanoh. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom dalam tanoh. Hikmah tanoh. Hikmah tanoh. Hikmah tanoh, tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan nyang le teudong ié. Bumi yang mana yang paling rendah, di situlah bumi yang banyak genangan air. Nyang paleng reundah bumoe tah. Nyang paleng reundah tanoh tah. Tanoh punggong laôt. Maka lam punggong laôt hana habéh-habéh ié. Maka ureueng udeb meureundah, ureueng nyan nyang banyak keberkahan dalam udeb. Cukup meureundah, hana pingin dipuji, hana pingin dimanja. Dan biasa meuta udeb pokok. Meuseu droeneuh ureueng inong ngon lakoe meureundah. Hana neudeuek-deuek lakoe biasa meuta. Adak lakoe keuh kreueh suah nan tuot. Kaca andok keunoe sa kawét keunoe kawét keudeh kamoe gurèe. Seungab peurumoh meureundah. Karena ka keunong deuek tabé-tabé neucok ié saboh glah. Cok ié saboh glah, ambil air satu cangkir, Bacalah di depan sajadah, "Ya Latif" sebanyak 129 kali. Setelah mak salat maghrib, salat isya, salat subuh, salat zuhur, salat asar, cok ie saboh glah peuduek ikeue musala, baca, "Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif," 129 goe, mak pruh lam ie. Cok ie nyan peuduek ateueh meja, lakoe pajoh bu. Lheueh geupajoh bu geujieb di ie nyan, insya Allah seupôt singoh adak geuhôi andok hana brat-brat lé. Cok andok siat. Hah? Tingat na ju latih ka keunong Ya Latif lakoe droe ku nyan. Apa makna Ya Latif? Wahai Maha Lembut. Makanya sangat merendah. Talib dan talabah di dalam pondok pesantren merendah, walaupun nggak bisa menghafal, disuruh berdiri, berdirilah. Tapi di saat berdiri, jangan lenggok-lenggang. Tapi bikinlah raut-raut wajah yang cemas, biar guru nanti kasihan sama muridnya. Até tadong bèk wék keunoe, bèk wék keudéh, kandong na eu lé gurèe blek lé mata. Gurèe ka lhèe geu-eu kheun duek keudéh. Até geu meunoe-meunoe singét. Nyoe kon watèe keunong dang wék keunoe wék keudéh nyan sampai poh 12 na duek-duek. Makanya tanyoe udép meureundah leubeh lagak. Talib dan talabah yang mondok dalam pondok pesantren, yang tidak pulang kampung, hari Jumat datang orang tua menjenguk, tapi tutur sapa yang lembut. Ban trok mak bak dayah, "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." "Ya Allah, mak lôn." Peuluk mak sigoe. Com bak jaroe mak balek-balek. Com nyoe com beureukat, com nyoe com mulia. Nyoe jaroe teungku balek-balek, keunong giok rat di lhèe goe. Jaroe mak. Cium ibu, cium, cium ibu. Com mak bak droe. Lam kitab geutuléh ceumeucom, bèk salah com. Rupa tembok-tembok pih com. Ciuman ada lima macam. Pertama, ciuman rahmat itu terjadi pada anak kita. Kedua, ciuman mulia itu terjadi pada orang tua. Ketiga, ciuman meninggi itu terjadi pada tangan raja. Keempat, ciuman ibadat itu terjadi pada Hijr Aswad. Kelima, ciuman syahwat itu terjadi pada wanita. Mong boh. Nyan na geutuléh lam kitab. Hana lôn peugah kitab, nyan abéh neulok mandum. Pertama, com rahmat, com aneuk. Tapi nyang le rahmat bak ureueng inong. Karena saat com sinyak. Boh pempoh com, com. Geutuléh lam kitab Kasyful Ghaibiyah, sigoe com 70 derajat. 70. 120. 210. Banyak rahmatnya. Nyang keujeuet meunyoe bah com-com jok bak ureueng inong. Banyak rahmatnya. Kamoe lakoe-lakoe hana meurumpok. Karena aneuk le bak mak. Watèe aneuk ka ipeuéh layon, baru jak com kamoe agam. Salop ayôn tingak geusigoe com 70, prah geucom, jiklik rap putôh ayôn. Geuplueng lé mak, "Pakon siat, pakon siat?" Ka iklik. "Peue jeuet?" "Bak kumita 70." Peue hai klik sinyak, misé yah lagèe kawak kreueh. Maka jih meunyoe com aneuk hana kamoe agam. Nyoe ho bak ureueng inong. Nyang keudua, com mulia, com mak. Nyang agam-agam, com mak bak dahi. Pulang lebaran, com bak doh. Dan mak ju prah tacom, kheun lé mak laén that kok agam. Ai mak, umu lôn ka 35. Dhoe rôn barô nyoe mak com. Dhoe laén ku bileuk. Dhoe mak dhoe com. Com mak. Adik-adik, talib dan talabah, teuh mak jak bak pondok pesantren. Com. Com. Mak sehat, alhamdulillah. Nyoe pat na mak mingkot, alhamdulillah. Nyoe keu sambai neuh, alhamdulillah. Nyoe kuah leumak neuh, alhamdulillah. Teungoh duek-duek keu lé mak, mak jak woe ju bah, karena ayah sidroe lam blang, mak jak intat ié lé, aleuh nyan mak jak tagun bu. Teungku, ayah blang hana phon teuh. Gét mak. Na mudah raseuki mak, bi péng macut. Oh, meureundah that. Keu lé mak na 40. Jok 20 lé. Alhamdulillah. Pasok lam kantong. Na tamah mak 50 teuh. Geukheun lé mak hana lé aneuk meutuwah. Nyang na nyang pat na 30 teuk lôn woe lôn bloe eungkôt. Kadang teuk ayah ka geupajoh bu hana eungkôt, adék ka rumoh hana eungkôt. Na 30 teuk bah lôn bloe eungkôt aneuk meutuwah ka jeuet nyoe 20. Oku ya Allah sayang keudéh mak lôn lé geujok péng keu lôn hana péng keudroe geuh. Meunyoe meunan mak boh neucok pulang keudéh pat péng. Mak kah lôn hana payah péng. Hana payah péng mak. Pakon hana payah péng? Hana peue-peue mak, neumeurumpok jih ngon pimpinan lakée idin tawoe ju sigoe-sigoe. Keupeue gaya woe, mak hana péng peudeuh duek dayah teuma. Meunyoe meunan boh keucok keu kah malée ploh ka duek kah keu awai lôn ju deh. Péng meurumpok ngon mak hana durhaka. Sangat nyoe kon, nyang pat péng 20 péng, neuduek droeneuh. Mungkin mengada duek dayah 20 péng, dayah penting 20 jih. Nak kira-kira hai dak jok beuet, jok beuet. Uma, ya Allah. Mudah-mudahan tutur sapa ngon ibu lemah lembut, merendah, merendah. Yang kedua, cium ibu dan ayah. Ketiga, cium meninggi, cium tangan-tangan sang guru. Yang perempuan sama-sama guru perempuan, cium beliau. Yang laki sama laki, cium beliau. Alian keempat, cium ibadat, cium cium batée aswad. Baiklah, itu inoe ramé ka ureueng cium batée? Ramé, di rubah honda? Kupeue batée nyoe? Batée bak bintéh Ka'bah. Tapi na sipeue. Soe mantong nyang gohlom meurumpok cium batée aswad, soe nyang cium dho lakoe geubri pahala cium batée aswad. Waduh, eloknya. Maka mak-mak tée lakoe woe blang ipat aswad droe kayue. Tajak prah tacium, keu lakoe peue nyoe aswad. Di ureueng inong pih aneh sidroe, geucium lakoe teuka lheueh meupeugah phat. Até ka meuninggai bak lôn cium. Nyang ié dong mandum teumanyét. Keu imum bèk lé, bèk lé, teupeuleueh gaphan lom. Bèk lé, imum, tiga tu terakhir. Oh, terakhir. Watèe ka maté barô com. Watèe udép lakoe ho jak. Ji watèe udép, ji watèe udép, bèk watèe ka meuninggai com prumoh lé, com prumoh lé, ék dong na teumanyét. Ladôm hana geuthèe bak darék-darék, gapeuh lé dong manyét, geuteumé lé dong nyan. Hai lé buet hana mampu. Nah, yo, yo, yo. Nah. Yo, ku awai meuninggai. Ai, lu peugah, han kubi cok, anda kredit, neucok. Nyoe tocok lom nyoe. Lakoe ka meurapat deungon cerita kredit. Tapi-tapi tapeugah ayah, mak, bèk neukredit Honda, bèk neukredit moto, bèk neukredit daster, bèk neukredit piréng. Neumutang, nyoe Honda kredit, moto kredit, data klakson kantin kredit. Kredit lé. Bèk com-com lé suami ka lheueh meupeugah fan, kheun teungku. Peue meunyoe tacom suami ka lheueh peugah fan, peue na bateue seumayang manyét? Manyét mak ayah hana surah bateue. Nyang na surah bateue ureueng udép, ureueng maté hana surah bateue. Karena ureueng maté hana taklif. Jadi ureueng maté hana surah bateue. Bèk teuk sigoe com ka bateue, ka peutamong lam kama lom. Ka seumanoe lom, ka peugah fan lom, ka peuteubiet ka icom lom, ka bateue lom. Ka peutamong seumanoe lom, peugah fan lom, ka icom lom. Kheun manyét hem tamanoe bilék kok le ka manoe. Hana, hana bateue-bateue. Makanya com batée aswad, com ibadat mak ayah. Meunyoe na mudah rezeki beurangkat u Meukah, beurangkat umrah, meunyoe meurumpok com batée aswad. Na rindu Meukah? Rindu, rindu Madinah? Rindu cit bèk neuceuta teungku, brat neuceuta woe kok jak ju. Jak awak that-that keuneuk jak teungku nyang bèk neupeubloe keumeue. Keubah ju, keubah ju meuhan. Kon cok peubloe keudeh beurangkat umrah. Nyoe jak umrah teuka gèt tuha. Ka umu 70 barô pasoe nan. Teuék peusawat, awai ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe peusawat kacok aku. Icok lé pramugari peutamong lam pesawat, "Ibu, silakan duduk." "Enggak." "Nomor berapa, Bu?" "Hana duduk." Cok pramugari leumbôi 128, ipeuduek bak bangku, "Ibu, pasang sabuk." "Hana duduk." Ipasang lé pramugari, ipasang sabuk. "Duduk, Bu, sebentar, kita siap-siap jam penerbangan." "Na ranup." Pane ranup bak pramugari? Meulakée ranup bak pramugari. Hal nyang ka ipo pesawat, baru ineuk beudôh pesawat. Nyan watée ipo peue keu hirot. Karot, karot, karot. Ya Allah, karot, karot, karot. Nyan tanyoe bunoe hana yo deungon su nyang ka yo tanyoe. Karot, ya Allah, karot. Ipo ju pesawat, ka aman. Watée ka aman mangat, duek subhanallah, subhanallah. Kruk tu tiga. Pasang sabuk, cuaca buruk. Pasang sabuk, cuaca buruk. Ka maté lôn. Ka maté lôn. Pagi lakoe lôn. Tinggai keu lakoe. Oh, Allah ka peutreun. Teukeudi peutreun pada treun. Meusti keu lé pilot, "Yang mau turun, silakan turun, buka aja pintu sendiri, turun aja, turun aja." Makanya bèk teuka tuha baru beurangkat. Nyan watèe trok keudéh u Jeddah ka itreun pesawat ka seunang. Alhamdulillah ya Allah, indah that-that lagoe Madinah nyoe, indah that-that goe Jeddah nyoe, indah that-that Mekah nyoe. Geumeudoa geuklik sabe-sabe, uku ya Allah seunang. Ya Allah, neuteurimong ibadat lôn. Ka trok bak Ka'bah, ya Allah, neupeuampon dosa lôn, dosa lakoe lôn, dosa aneuk lôn, dosa teutangga lôn, dosa nyang ureueng upat keu lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa ureueng gampông lôn, ya Allah. Neubi, ya Allah, beuseulamat iman lôn. Geuklik bak binéh Ka'bah, cukôp lagak. 12 uroe klik sabe-sabe meudoa. Kok göt. Bah jak woe ka meubalek doa. Watèe neuk woe ka, ya Allah. Watèe trok seulamat iman. Watèe jak woe, ya Allah. Neubi beuseulamat dah lôn, ya Allah. Bèk iteun-teun dah, ya Allah, ka na lam dah ciriek kuneng, ya Allah. Lam dah na gleueng, ya Allah. Meunyoe iteun dah lôn, ya Allah, na bajèe abaya 14 boh, ya Allah. Watèe jak doa keudroe, watèe woe ka geudah doa. Makanya beurangkat umrah mak ayah. Hana bandengan nanggroe Meukah deungon nanggroe laén. Di Meukah na bangunan Ka'bah, di Madinah na Sahibul Makam. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Meunan neukheun lé Rasulullah. Soe nyang jak bak kubu Nabi singoh uroe kiamat meurumpok syafaat bak Nabi. Langsong trok bak raudhah bi saleuem keu Nabi, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Rasa seunang dan bahagia tanyoe langsong beurtemu deungon raudhah Nabi. Maka mak ayah beurangkat laju bèk neupeusingoh lé. Nanggroe donya nyoe karab kiamat, bèk singoh hana meurumpok jak lé bak Ka'bah. Singoh neuhôi sèk dèh neusipat tanoh ju keudéh. Ikheun aneuk nyoe mak ka sipat-sipat tanoh kok, jak umrah. Ma walong kireuh keudroe. Beurangkat umrah. Aneuk, oh, nyoe masalah jih tajak keudéh hana hubun. Mak ayah rukon umrah hana capek, cuma lima, niet, tawaf, sa'i, koh ôk, tertib, selesai. Hana rukon baca, rukon jak-jak. Rukon jak-jak. Beutôi neujak ngon lôn, ho lôn kujak lôn keunan jak droe. Tapi lôn kutamong lam hotel, bèk tamong lam hotel lôn. Mangat tawaf keudroe. Tawaf, indahnya. Insya Allah beurangkat hana trép lé. Nyan boh kalimat. Jadi nyang peureulèe peugah com ibadat, com batèe aswad. Nyang keulima com syahwat, com wanita. Nyan nyang bèk. Saboh nyang geutam nyan nyang mandri. Nyang laén boleh. Boh ka. Jadi udép tanyoe meureundah, udép punya keberkahan. Itulah pelajaran ilmu. Kedua ilmu. Ulôn tuléh ilmu. Ilmu. Jeuet neubaca? Ilmu. Berapa huruf? Tiga. Ain, lam, mim. Ain inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Siapa yang mau mencari ilmu, dapat pertolongan daripada Allah, dapat inayatullah. Siapa yang mencari ilmu, mendapat lutfillah, kelembutan daripada Allah. Siapa yang mencari ilmu, mendapat mim mahabbatullah, dicinta oleh Allah. Itu makna ilmu. Ka beubaih lé memang. Maka malam nyoe talangkah keunoe mandum tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Alhamdulillah. Nabi Muhammad soe nan? Kalau. Nama Nabi berapa? Nama Nabi berapa? 201. Nama Allah? Nama Allah? 99, 3000. Kok bisa? 1000 yang tahu para malaikat, 1000 lagi yang tahu para nabi-nabi, 200, 300 dalam Taurat, 300 dalam Injil, 300 dalam Zabur, 99 dalam Al-Quran, satu dalam suhuf Nabiullah Ibrahim, genap 3000. 3000 nama Allah masuk dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Sekali baca bismillah, dapat pahala 3000 nama Allah. Soe nyang baca bismillah sigoe, 3000 nama Allah. Dan yang kedua, bismillah, jumlah huruf bismillah 19 huruf. Jumlah huruf bismillah 19. Soe nyang sering baca bismillah, selamat daripada malaikat penjaga neraka 19 orang. Maka jih mak ayah, talib dan talabah, hafal baca mulazamah bismillah. Teungoh duduek, bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Untuk apa kau ngamalkan bismillah? Insya Allah hari esok ulôn diselamatkan daripada ancaman malaikat penjaga neraka 19 orang. Maka ulôn amalkan bismillah. Nama Nabi 200 boh, nama Allah 3000. Nyoe tacok dua ilée. Muhammad. Jeuet baca kan? Bentuk manusia Allah jadikan daripada nama Muhammad. Muhammad min ulée tanyoe, ha jaroe tanyoe, min badan tanyoe, dai gaki tanyoe. Nama Nabi jeuet keu bentuk manusia. Uroe kiamat manusia kaphé-kaphé geutiek lam nuraka, han geutiek ateueh hi ureuëng, tapi kaphé geubalek keu bui barô geutiek lam nuraka. Kareuna Allah geupeumulia nama kekasih geuh, kareuna manusia nyoe geupeujeuet daripada nama Allah, nama Nabi Muhammad. Maka kaphé geutiek lam nuraka geubalek keu bui, han geutiek ateueh hi ureuëng. Kareuna ureuëng geupeujeuet bak nama Muhammad. Itu nama Muhammad bentuk manusia. Makanya geuyue boh nan aneuk beunama Muhammad bak phon. Muhammad Lutfi, Muhammad Rijal, Muhammad Rajul, Muhammad Mahmud, Muhammad Zaki, Muhammad Zakiul, Muhammad Sahla, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Nya, lah, Muhammad. Teungku, maksud lagée hanan, lagée kon nan Nabi jeuet? Jeuet. Nan sahabat boleh. Saidina Hamzah, Saidina Abu Bakar, Saidina Ali, Saidina Umar, Saidina Utsman. Agak. Maksud lagée kon nan sahabat, Teungku? Lagée nan ulama? Lagée nan ulama? Syibran Al-Malisi. Boleh. Solom. Tijan Dadari. Banyak nan ulama. Teungku, nyang ka lagée nan ulama, minimal beulagak makna ka jeuet. Nyang inong Salsabila, mata air syurga. Tazkia Zahura, kesucian sekuntum bunga. Zakiul Murtada, kesucian yang diridhai. Bék meukaum boh-boh nan, soe nan Ju'la Seumantung. Ju'la kelelawar, geujeuet tiep malam gada barang bubok. Nyang gét-gét nan. Teungku, lagée nan Allah jeuet? Boleh, tapi tamat abdu. Allah langsung? Tak boleh, haram. Tamat abdu, Abdul, Allah, Abdurrahman, Abdul Latif, Abdul Ghaffar, Abdul Ghafur. Boleh nama Abdu. Teungku, nama malaikat? Boleh. Jibril, boleh. Israfil, boleh. Izrail. Izrail pun. Malam pertama, dara barô nanya, "Bang, nama abang siapa sih? Kok di WA-nya Bang Boy?" "Nama abang, Dik, Izrail." Dara barô ibeudôh bulée kok. Iteubiet lam kama mak jak tamong. Oke lé mak, "Peue lam kama lôn ka linto lam kama?" Linto, malaikat maut lam kama. Malaikat bukan laki, bukan perempuan, bukan khunsa, tak makan, tak minum, diciptakan dari nur. Bukan laki, tapi dinamakan dia nama malaikat menakutkan perbuatannya, mencabutnya nyawa, pencabut nyawa. Makanya boleh nama malaikat, tapi lihat pekerjaannya apa. Soe nan Zabaniyah, penjaga neraka. Paih taduek binéh keudè, bak keudè kupi, soe sampéng? Zabaniyah. Kon salah nan, mengerikan yo teubuet. Boh nan. Teungku, taboh nan siak kapan elok jih? Uroe keutujoh. Uroe keutujoh boh nan cukôp ôk si hakikah. Ha. Boh nan. Alèh cukôp ôk. Cok ôk bayi, boh lam plastik, mè bak toko meuh, timang. Bloe meuh geuhon ôk sigram, bloe meuh sigram, perak juga boleh. Cok meuh nyan puwoe seudeukah fakir miskin, padum na geuhon ôk bayi. Teungku, ôk siak lôn siteungoh kilo geuhon. Jangankan tabloe meuh, jeulamé mai ulôn lah, Teungku. Yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai tidak berdosa, cuma cukur mantong ditanam. Rambut tidak boleh dibakar, tapi rambut ditanam. Rambut siapa saja, laki perempuan dan bayi-bayi juga sama ditanam. Tak boleh dibakar rambut. Hanya teut-teut ôk. Nah, yang kedua, yang pertama boh nan, kedua cukôp, ketiga si hakikah. Yang laki dua kambing, yang perempuan satu kambing. Undang teungku-teungku dari dayah, yue peuéh aneuk lam air baca marhaban. Marhaban, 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 marhaban Jaddal Husaini. Marhaban, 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 ya Nural Aini, ya Nabi, salamun alaik. Teungeut bayi lam ayôn. Oh, lagak teungku-teungku. Nyan uroe hakikah. Boleh. Berarti tiga. Boh nan cukôp ôk, ureueng nyang na keumampuan hana geutem si hakikah aneuk, uroe kiamat dituntut lé aneuk sendiri nyang na mampu. Teungku, man kamoe-kamoe nyoe kan ka jeuet keu mak, ka jeuet keu ayah, tapi hana geuhakikah sang lé ayah kamoe jameun. Meuseu kamoe woe dakwah, singoh kamoe cok kaméng, kamoe si hakikah ék jeuet, jeuet, geudak that, geudak that. Tapi bèk lé cukôp ôk. Bèk cukôp ôk, bèk pih ayôn lé. Meunyoe neupeuéh ayôn, patah ayôn gob. Peuéh ayôn gaki ka jibiet u luwa. Trok teungku baca marhaban, teuga ayôn marhaban. Trok ureueng jak jok seudeukah, nyoe aneuk padub nyoe lahé. Si hakikah mantong bèk lé cukôp ôk, bèk lé pih ayôn. Boleh hari ketujuh. Maka nama Nabi bentuk manusia. Dua, nama Ahmad bentuk salat. Nama Muhammad bentuk manusia, nama Ahmad bentuk salat. Nah, alif, Ahmad, alif, ha, mim, dai. Ahmad, alif berdiri, ha rukuk, mim sujud, dai duduk. Na seumayang kan? Nah, alhamdulillah. Rukuk lhèe blah padum bah? Rukun seumayang. Rukun seumayang lhèe blah. Pertama, wujud. Hah? Apa ya, Pak? Berdiri. Allahu Akbar. Teungku, tabeuet jaroe pat göt. Beurangkapat. Na nyang inoe, na nyang keunoe. Sah juga, semuanya sah. Nah, ladôm trép tamong. Huh, tamong. Nyang ka keunong peunyakét. Sebab-sebab kena penyakit was-was, yang pertama, suka ngomong dalam toilet. Yang kedua, suka makan dalam toilet. Yang ketiga, suka meludah dalam toilet. Itu penyakitnya akan timbul penyakit was-was. Asai ka tamong lé WC, ka tamong HP peugah haba. Yo, yo, yo. Abang di Medan deh. Oh, Medan. Menggema that su abang kok lam hotel bintang lima deh. Padahai lam WC. Peugah haba lam WC keunong peunyakét was-was. Meurudah lam WC bisa bau, bau dan kena penyakit was-was. Makan, tamong kacang, rak ateueh tamong rak yue teubiet. Lagèe pabrik lam WC. Keunong peunyakét. Di watèe nyoe kubrat. Sebelum salat wudu, rukun wudu berapa? Enam. Dua thôb peuet basah. Rukun wudu enam, dua thôb peuet basah. Nyang hana muphom jak u dayah. Nyang basah lam ayat, lam thôn, lam hadis. "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu, basuhlah tangan hingga siku, basuhlah kepala, basuhlah kaki. Empat dalam ayat, dua dalam hadis, niet dan tertib. Itu rukun wudu. Rukun manoe padub? Rukun manoe? Manoe, manoe, manoe. Rukun mandi tiga. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teuga, ha, mubuet aju. Rukun manoe pertama niet, dua berdiri. Rukun manoe pertama niet, kedua meratakan air, ketiga menghilangkan najis. Wudu. Makanya le kebanyakan tidak sah wudu kamoe perempuan karena le alas beudak. Keuji lôn tagoe lom ureueng inong mak, aneh-aneh, aneh-aneh ureueng inong. Nyang bak muka rupo-rupo malam teuga, ada muka boh tomat, boh timon, boh mangkuang. Ada woe lakoe malam-malam meutamong sirang ngon jampli lok nicah lam kama. Lé peue jeuet ureueng inong meunan ka. Hana boh tomat ka, beudak siang, beudak malam. Nyang na deuh cit neumata, iwoe lakoe capek-capek, bai tamong, ya Allah, lagèe badut. Pakon meunan keu suami? Maka sediakanlah wajahmu untuk suamimu, bèk neuboh-boh boh tomat ateueh muka. Droen pih watèe taat-taat that. Meungui geuyue keu lakoe, tapi lôn yakin meunyoe ureueng inong meungui teutap keu gob. Yakin lôn, meunyoe bak khauri beureutéh tari. Beureutéh tari bak pesta, di rumoh beureutoh hi. Bak khauri, ya Allah, bros mong blah aneuk, inoe sineuk. Kaum pipi ka lagèe teupeu meunoe kalkom. Di lipstik, ka keunong shadow. Inoe ka na saboh teuk ka keunong bulèe mata. Macam arti, arti. Igob lam TV. Ipeutamong lam TV, dilô lé kamera, ipakèk bulèe mata dari Bandung ijak u Cimahi. Iék moto Alphard, itrön moto lagèe sot. Itu nyang intat dara barô dari Simpang Lhèe keu di Langsa. Ék moto teuhah likot. Keunong bulèe mata. Trok bak teumpat dara barô geucukéh ngon, "Heuek, bulèe mata lôn ho sinan." Hana lé ka ipeupo lam blang. Pakon buet ngon kon buet ngon buet. Aneh-aneh ureueng inong. Di bajèe uroe po khauri, ya Allah, keutat. Nyang brat-brat utang. Ngeujak juara agam bak rumoh khauri na beujoh bu ka trong nyan. Jeuet meunan ureueng inong. Makanya ubah, ubah. Nyan di jilbab uroe khauri lhèe ôn. Siôn ka meucok-cok bak takue. Nyang geukheun jilbab sakratul maut. Nyang siôn tiek ateueh ulèe, nyang siôn tiek ateueh bahu. Oh, watèe taat. Ah, watèe hana troh taat i rumoh, oh ya Allah, bajèe daster beukah geutiek. Diôk ka lagèe Indomie maté kompor. Kiban akai. Tapi insya Allah umi-umi, ibu-ibu nyang na di sinoe hana demikian. Bak lôn hana, bak droen hana, tapi lagèe nyan na muwak-wak lam gampông. Bukan lé, kan nyang boleh peugah. Jadi, bentuk salat ilèe. Pertama, wudhu, sah jalom wudhu. Soe nyang tem uduk suboh nyang tijôh jeuet keu malaikat, soe nyang tem manoe suboh nyang tijôh jeuet keu malaikat, maka suboh manoe, suboh dan uduk, soe nyang manoe ie nyang jeuet keu malaikat, soe nyang uduk ie nyan jeuet keu malaikat. Tapi khusus suboh, laén tidak. Tapi dengan syarat saba. Bèk jak bak kulah cukée, ek, ek, ek. Lagèe dageng ngon. Ah, nyan hana lé, hana lé. Nyang ka pèk-pèk kan. Kiban cit jak bak mon, gantoe ju pakaian, manoe ju. Brong, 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 manoe. Nyan ie nyang tijôh mandum jeuet keu malaikat. Malaikat nyan geulakèe amphon kureueng manoe. Cukup elok. Nyoe kan tupeue singoh beungoh manoe mandum. Teuma saboh gampông su ie manoe brung, brung, brung. Nyan dak geujak bak jalan hana taturi teuh nyang na nyan ngon hana nyan. Ya. Hah? Meunan. Uduk suboh. Sah jalom uduk. Nyang le hana sah uduk ureueng inong kana le alas beudak. Ureueng inong nyang pakai-pakai beudak teubai-teubai, holang jak mé nyaréng rah pingan beu. Asai na uduk cok nyaréng kuet. Dum beudak. Makanya le hana sah uduk. Selesai uduk, langsung tamong sajadah, mau sah. Bèk ilèe, tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam, padum goe geuhôi? Geupanggil lé Allah dalam satu hari semalam berapa kali dipanggil? Lima bileueng. Suboh. Hayya 'alas shalah. Sah. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhèe. Hayya 'alal falah. Peuet. Mari salat. Sa. Mari salat. Dua. Mari kemenangan. Tiga. Mari kemenangan. Empat. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet. Limong kali peuet? 20. 20 goe geuhôi lé Allah, meumeugrak han langkah, meumeubeuet han peuet. Bak sèdeh sigoe hôi. Peungumuman ka jeuet neujak cok BLT. Soe ureueng lam gampông? Miet gohlom maté, peunoh meulasah. Peue jeuet bagaih trok? Karena na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Nyang dua ureueng teuk kana fulus, dua ureueng teuk. Coblong seureutoh. Ha. Haram. Wareutoh. Oh, maka kleuh ban. Lhèe reutôh. Ha. Lôn ka lheueh peubuet teungku di meulasah, di masjid, di dayah, han jipajoh. Lhèe reutôh. Han. Sijuta. Leumai padum. Ban sijuta, leumai padum meunan. Makanya jangan makan haram. Bukan lemak. Makanya jak sah. Peue jeuet ureueng beu seumayang. Soal jika kita ditanya orang kita, kenapa orang malas sholat? Sebenarnya, meunyoe pingin sholat beubagaih aju, watèe su azan jak aju. Nyang bagaih. Peue jeuet meunan teungku? Asai su azan, neujak aju. Nyan yakin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan langsung. Teungoh magun peubuet umpang-umpang sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue jeuet teungku? Karena Iblih ka iplueng. Iblih han jideungoe azan, jisakét punyueng jih, jiplueng, jimo, jiklik, teubirit-birit jiklik. Iblih ka iplueng, geutanyoe bèk taplueng. Nyoe Iblih pih ka iplueng, geutanyoe pih likot jih keu lé Iblih, meusigoe pawa, meusigoe plueng ju. Bèk neuplueng, u meulasah neujak, u dayah neujak, lam musala neutamong. Makanya ureueng azan beugöt su nyan iplueng Iblih. Nyoe ureueng azan kon iplueng Iblih, jak jingok. 'alas shalah. Iblih jak jingok soe azan. Kok sayang di ureueng tuha azan lom. Kon han jeuet ureueng tuha azan, jeuet, tapi sayang teuh gohlom geuculok cok karap kontak tiga. Nyan habéh geuazan tan trok ureueng geucok ulèe mic geuduek pancéng seulaweuet. Ya Maulana ya Habibi. Hana trok ureueng lom. Neupreh kamoe bak ulèe titi. Meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Lah na teumu, meunyoe han neupreh, neubeuh. That na buet teuh. Sayang teuh. Maka jih nyang muda-muda azan. Ladôm azan göt su, cukup göt su. Tapi salah. Kok göt su, tapi salah. Hayya 'alas shalah. Putra nyang ka nyeng, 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 nyeng. Su göt tapi salah. Nyang saboh. Hana nambah meunan. Nah. Saboh teuk. Hayya 'alas shalah. Oh, tamah nge bak ujong nyang mangat geutôt. Aji tanyong bak ureueng ahli tajwid, meunyoe maté ta na nge, ha, ilok lôn tajwid hana tapaham. Sabab jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka tanyong bak ahli tajwid. Maka jih nyang azan-azan beulagak su. Habéh azan langsung dong salat. Maka jih imum, peulom imum-imum nyang nyan beugöt su, beumangat. Salat bentuk nama Ahmad. Allahu Akbar. Ha, jaroe beupah. Ateueh pusat diyueb dah nam boh. Allah. Di bawah pusat Hanafi Hambali. Allah. Ateueh pusat Maliki. Allah. Leupas hana peuduek sapat Maliki. Allah. Di atas pusat, di bawah dada Syafi'i. Allah. Samping jantung Syafi'i. Allah. Mazhab keenam timbang di tengah dada. Enam. Cuma karena kita bermazhab Syafi'i, di atas pusat, di bawah dada. Mazhab Syafi'i, jangan dibikin keenam-enam. Bèk singoh saboh manam neupeugöt. Allah. Kira kau, puji menang ka salat. Beuklam jelas kepada Teungku. Nam boh. Lôn peugah manam, kadang teungku, ummi, ayah, talib dan talabah berangkat Mekah. Sampai Mekah, salat di sana ada empat mazhab. Kadang-kadang paih neudong binéh India, India Hanafi. Oh. Hana cukai, hana sah. Ayo siang, ayo siang. Hana sah. Antum Hindu, Indonesia. Ana India. Ayo siang. Antum Syafi'i. Ana Hanafi. Tak paham? Pokoknya hana sah. Mirim, mirim, mirim sati hantum na. Hantum na, kuaja na, kupepe na, hantum na rumoh. Ya. Kuaja na, kupepe na, hantum na cit rumoh. Maka lôn peugah banam bèk trok u Meukah meupeusalah gob. Kadang-kadang nyang peuduek di miyueb pusat Hanafi Hambali, nyang peuduek bak teungoh pusat Maliki, nyang leupas hana peuduek sapat Maliki, nyang geutanyoe bak teungoh ateueh pusat diyueb dada Syafi'i, nyang sampéng keunoe Syafi'i. Cuma tanyoe taseutôt ata droe mantong, nyang bak dada juga na. Droe mazhab peue? Hah, bèk pi'i ha. Mazhab Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Pih, ai tanyoe tadroe teuma. Allah Akbar. Nyoe meunoe kan? Pah tabari pah nun, tabari na pah na. Langsung doa iftitah. Selesai iftitah, Fatihah. Huruf Fatihah hati-hati, 156 huruf, satu ketinggalan la yasih, tidak sah, batal salat engkau. Tinggal satu. Maka baca Fatihah boleh. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma macam. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yai. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu. Na nyang bersin. Hash! Alhamdulillah. Seubeutôi jih alhamdulillah hana peue-peue, lanjut ju. Ya sampéng ka seuôt, yarhakumullah. Geungieng ka seuôt, geutamah keudroe, yahdikumullah. Mandua ka masalah. Bèk neuseuôt bersin kok, bah na geude pampung-pampung keudroe. Beuleu, bèk lé, bateue seumayang padum boh nyoe? Berapakah jumlah batal salat? Phôn tameututôh, dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat, tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh. Seumuproe. Aduh. Buka puasa ngon bororong. Udung, jak traweh, imum baca Fatihah. Tanyoe keumpréh Fatihah imum, hana buet seupôt, tulak-tulak u ngon lidah. Cungke-cungke u ata lé igoe na. Iteubiet u bak ujong lidah, geupruh. Ipo u bak punyueng ngon. Dewa ikeue imat pike peue. Ieu u, ipiôh jih. Na keubuet. Na nyang geumaro. Nyang keujeuet taturi ju nyang geumaro. Nyoe geumaro na beuet, taturi sineuk. Ha. Nyoe sineuk hana peue, geukheun anggota kecil, boleh satu. Ha. Tak mengapa. Nyan na beuet. Nyoe hana beuet. Nah, nyang meunoe. Abéh seumayang, jipeuleueh keureupéng teuma salah. Kiban geumaro. Nyang le bateue baru kumat. Allah. Sami'allahu liman hamidah. Anu kan? Ha, 5, 10, 15, 20. Ladôm teumé cungke tatangan di likot lom nyoe. Dingon di likot dia peugah meunoe-meunoe geusé. Han teugeusé, abéh lé. Jroh gego beko ngon likot. Kiban seumayang. Nyang kamoe agam biasa nyan. Ureueng inong ngon teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Ka bunoe ka beutôi. Nyan watèe sujud leueng lom. Allahu Akbar. Nyan keuh leueng ngon. Keupeue leueng? Kok khék bèk salah. Kiban seumayang nyan. Na sah meunan? Alhamdulillah ka carông mandum. Ha, nyan beulajar, nyang muphom. Banyak kok jai beutôi. Nyang kamoe agam-agam, watèe neusujud salat, nyang pakai ija krông, neutôp, tôp mandua boh. Watèe sujud. Watèe sujud, ayah tôp mandua gaki, supaya bèk teuhah likot. Nah, meunyoe teuhah likot kan deuh nyoe tôp. Na nyang peugah peundapat deuh geulancéng nyoe tidak sah. Na nyang peugah hana peue-peue, tapi cok teungoh aju tôp ju keudeh. Nah, dak teukeudi na aneuk miet ong hana rot ilôn. Nyoe paih tapeugah meunoe aneuk miet ong pluek ilôn. Paih taduek tahiek ka meukurong. Nyan meunyoe ka meukurong hana tu'oh bayang lé. Nyang nyoe teutap mubeue-beue ipok-pok. Ilakèe teubiet. Nyoe bèk siblah baca tahiek, siblah mak ulèe miet ong bèk. Bak bai na idéh ju. Bajai dayeuh. Nyan insya Allah 3 minét maté. Sabab nyan ka itamong wilayah mematikan. Bukan oke ya. Makanya yang laki-laki waktu sujud kaki belakangnya ditutup biar nggak nampak pahanya. Banyak batal-batal salat. Maka ibu dan ayah belajarlah tentang salat. Banyak batalnya di rukuknya, di sujud. Waktu sujud, sujud harus diturunkan anggota tujuh. Dua jaroe, dua gaki, dua tukut, enam, tujuh dahi. Teungku, watée sujud peue awai jaroe, peue awai tukut? Semuanya sah. Duluan tangan boleh, duluan lutut pun boleh. Awai tukut sah, awai jaroe sah. Nyang bék awai ulée. Hah? Meunyoe sujud awai ulée, hana beudôh lé. Makanya watée sujud meunurot kadar iteun. Nyang keujeuet maka jih bék tajam-tajam, beuleumah-leumah leumbut. Nah, nyang salat-salat beuleumah-leumah leumbut, beuleumah leumbut. Nah, mana bék tajam that. Lagée mun tarawih nyoe kiban tajam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Allah, Allah. Tajam. Sayang nek likot. Nek likot lagée ureuëng pajoh barô sawöng. Kok sayang? Na nyang geureugueng Allah, Bang. Ami Allah. Nyang bak geubeudôh geuteumé tamah lom, oh, polon. Aci ni bilang, na rukon seumayang oh polon? Nah, pertama niet, dua berdiri, lhée oh polon, peuet kebina. Habéh bateue seumayang gob. Imam-imam jangan terlalu tajam, jangan terlalu lemah. Geumulai. Paling pih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan aneuk muda cukai jungon, nyoe rokok binca kau, hai namalah. Ajan sawöm siji sang nyoe. Bèk leupie that. Makanya guru-guru Darul Istiqamah, talib-talib Istiqamah, dan talib-talib pondok pesantren yang lain, maka sering-seringlah jadi imam yang elok-elok suaranya, yang merdu suaranya, yang paham tajwidnya, jadi imam. Insya Allah nyoe mandum talib-talib menjadi imam. Al-imamu, imam itu penanggung jawab, maka jadi imam yang elok, yang lagak. Makanya talabah-talabah, carilah nanti pendamping hidupmu yang bisa jadi imam. Bèk tuléh-tuléh mantong, "Aku jadi imammu." Nyang tuléh tiong jeuet. "Aku jadi imammu, aku jadi imammu." Yue sigoe. Bah suboh lheueh nikah, "Bang, ni WA bang dulu, eh. Ni WA, eh. Jadi imammu suboh nyoe dong." Kidong sigoe. Keu linto. Apa gah hanjeuet ulôn? Ci uduk. Bah uduk. Kadong ngon dara barô. Lam kama dua dong. Keu linto saf beutepat dan beurapat. Beutepat sidroe likot. Latih dara barô ka keuneuk meuramah suboh nyoe sang. Seumayang teuk dua ngon dara barô. Allahu Akbar. Dara barô, "Allahu Akbar." Aduh, dua geutok lam kama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Gak geude su sabab pitih mak tuan di sampéng. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngon dara barô. Ka habéh baca ayat ka rukuk, habéh rukuk ka sujud, habéh sujud, Rabbighfirli sujud lom beudôh lom Fatihah, habéh Fatihah ayat rukuk, habéh rukuk ka kunut. Trok bak kunut ka tayab hai linto nyan. Hanjeuet Allah Madinah. Meunyoe hanjeuet Allah Madinah, baca Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dara barô, amin. Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dara barô, amin. Latée dara barô puja Rabbana mandum. Lheueh saleuem seumayang geucukée linto. Bang, keunoe puja Rabbana. Adék hana teupat keuleubehan lom. Keuleubehan peue? Abang baca Rabbana, abang lakée keuseulamatan geutanyoe berdua dunia dan akhirat. Padahai abang hanjeuet laén. Mana sah subah Teungku? Sah, tapi khusus keu ureuëng han jeuet. Nyoe keu ureuëng han jeuet, jeuet. Han jeuet, nyoe ureuëng han jeuet nyan jeuet baca Rabbana. Tapi nyang ka jeuet-jeuet jangan dibalik. Nyang ka jeuet-jeuet baca Allahumma hdini. Maka jih adék-adék nyang gadis-gadis, ca mita calon linto nyang na salat. Hana meucéh, hana moto. Moto malam nyoe na, malam peureulée nyoe, malam nyoe na. Malam nyoe hawa moto, malam nyoe na. Hai tabloe, mutang. Hai bayeue, jok pulang. Selesai moto gob. Tapi linto nyang jeuet dan imum susah. Susah. Nyang tem salat susah. Jinoe yoh gohlom meunikah ya, pingin nyang tampan, pingin nyang kaya. Sebelum, sesudah semuanya tinggal kenangan. Aci, bunoe beungoh nikah. Lheueh pernikahan selesai mandum, malam nyoe jak mé adék bak bakso beuranak. Jak ngon linto peudan Honda NMAX, langsung tamong dua-dua, mantong kaca bak jaroe. Haram dong, beureuti tadi. Toro phon napam dan napam roi. Hai meuka tuha ka meujampu. Ha. Ka keuduek bak bakso. "Adek, ini ada menunya, adek pesan apa? Airnya?" "Adek biasanya es teler, Bang." "Es teler, boleh. Menunya bakso? Yang gede-gede, yang kecil aja?" "Terserah abang lah, yang gede aja dua." Ah, yang gede. Nah, bakso, pajoh dua-dua. Barô lhèe neuk pajoh nyang ubit-ubit ka han ék lé. "Duh, Bang, adek nggak bisa sanggup makan lagi, Bang. Adek agak rasa mualnya, nggak sanggup. Gimana nih, Bang?" "Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Biar abang yang habisin aja ya. Nggak apa-apa. Tenang aja, Dek. Masih ada abang kok." Wah, pajoh lé abang. Peuet neuk bibinan. Lagèe ipoh itu son abang. Bakso beranak. "Ni air adek, Bang." "Nggak apa-apa, biar abang yang habisin, nggak apa-apa, tenang aja." Jieb ié es teler punya adek, jieb lé abang. Barô phon. Aci makanan aneuk meupeuet cit teubiet. Peusan bakso dua aneuk. "Bang, han ék lé. Bunoe ka peusan lom, beuleu lom. Nyoe uet babeh. Ka mangat lôn mita péng jak u blang. Uet babeh, uet babeh. Nyoe ka kira hai ka pijoh, ka peusan meunoe, ka peue ka peusan bibée raya dum. Manyok ié lôn, bungkôh jieb rot rumoh." Yo phon, abang nyang habisin. Cak hana aneuk, apa nyang uet keudroe nyoe? Dumpeue nyoe phon göt. Nyoe leuh pajoh bu lam kama, kadang meukeumah bu nyoe sineuk. Ikheun dara barô, asyik keunoe lom. Tajok mieng klak icok bu. Nyang pih kai pinah pajoh keu jih. Oh. Bu. Kana aneuk meulimong, teuh lé tapajoh bu meukeumah bu, tawék ikheun, "Sampoh abah." Bubu bak abah, beutôi dulo. Aneuk dia kana aneuk. Geujeuet-peujeuet tutôp pintoe itam siblah, linto sampoe-sampoe abah leubeh. Asai lheueh bu hana peurumoh ka bak tutôp pintoe nyoe. Nyang geujeuet tutôp pintoe itam siblah. Yue phon ngon serbet. Jangan aneuk tutôp pintoe. Nyang keujeuet meunyoe phon buet paih. Nyang keujeuet meunyoe hana salat nyan barô meunyeusal. Pajan meunyeusal adék watèe meurumpok linto hana salat? Di adék jak beuet. Di ikot pengajian sigoe-goe bak masjid, bak meunasah, bak teumpat pengajian, mé aneuk-aneuk deungoe teuk. Hanjeuet éh binéh ureueng hana salat. Hanjeuet taduek binéh ureueng hana salat. Karena laknat Allah turun. Ada orang tidak salat. Jangan bangun rumah satu kampung dengan orang yang tidak salat. Karena laknat Allah turun. Nggak boleh tidur, nggak boleh bersamanya. Kairon. Weueh sidroe. Hai beuet ikot ju. Woe rumoh. Woe rumoh peuduek bu. Tarah bajèe atô. Adak geuh biasa bak lakoe teuh. Teuéh malam barô klik. Poh 3. Peue klik kah poh 3 ka éh deh. Kek pruet. Kek ulèe. Peue syik kek goe. Peue ék salam ulang. Peue syik. Keu punyueng. Peue sakét? Sakét até. Peue sakét até teungoh malam? Sakét até. Dayah bak beuet. Han geubi éh meunyoe ureueng seumayang. Dayah bak dayah. Han geuserai teungku han geubi éh meunyoe ureueng seumayang. Taéh meunyoe apa nyoe meusaboh watèe dah seumayang. Han taéh lakoe, han taéh aneuk seumayang. Meunan peugah bang leupah piléh. Padahai jameun na trok teungku ka lakèe hana trok kutem. Sabab lôn kupeugah bak ngon kupeuleumah peuduek nyan peugah hai bitem sabab teungku nyang boneng tu. Padahai dak kutem teungku nyang kiban teunang. Han seupôt keudai mu baca ayat. Kali nyan baca Yasin sama-sama baca doa. Lôn amin, nyang baca doa lôn amin. Kali nyan geujok jaroe u likot. Geutarek jaroe lôn geucom lôn. Geutarek doh lôn geucom bak doh lôn. Walaupun awai trok igoe paih taingat. Mai igoe nyan trek-trek ka taloh geuroi ka tuha. Nyoe pane lôn teungku nyang ka icok igoe. Padahai jameun na trok teungku ka lakèe lôn hana kutem bak pijuet geuh. Sabai peugah lé ngon hai bitem pijuet. Bak teungku tajak khauri ngon jak krong dipeugah. Ji dipeugah ka lheueh. Padahai lam teungku nyang pijuet bak 77 bu lam dayah meunan-meunan meudan kan kata tangan kata pangan lôn ka teungku bu seulung-seulung ka teumbong keudroe geuh. Nyang pane lôn teungku nyang ka jai gom tatuho daleh. Jameun tapiléh apa nyoe. Bak na moto, lé nikah moto rental. Na Honda Raya. Jak wék-wék keu tanyoe keu bibi dan nyang banyak tangon geuh. Lé nikah teuput dan. Trok bai pedu cok pulang. Mak tangkap keu gét badan. Mayang teuboh teh dan. Tuboh ha leuhu hana tadam grep dan cat dan. Tapasah mak neuk miet ka peunoh rumoh. Dan meujeuet-jeuet keudeh trép-trép maté keudroe dalam rumoh inoe. Keupeue lom, keupeue lom. Penyesalan selalu datang terlambat. Makanya adik-adik nyang gadis-gadis, carilah suami minimal nyang na salat walaupun han jeuet imum. Tapi meunyoe meurumpok nyang jeuet-jeuet imum, alhamdulillah. Kok raseuki malam tarawih. Allahu Akbar. Umah. Mak tuan seunang, ayah tuan seunang. Mandum seunang. Dara barô leubeh seunang. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ureueng inong kon geuteukeubie. Tabeng ngon saleuem. Soe imum. Na ureueng inong laén, soe laén, ka meulintèe tanyoe. Meunyi ujong haba. Nyang dan imum ka meulintèe tanyoe. Seunang teuh dan imum. Ka meulintèe, lagèe-lagèe meulintèe tanyoe. Igoe jak beuet bak dayah, pinah-pinah dayah. Tanyoe teupeu pinah kerengkeng. Nyoe dah deungoe-deungoe ka nyoe pinah Nusa Kambangan lom. Keupeue lom. Makanya cari nyang jeuet dan imum. Nya mana? Yang penting beuna salat. Maka salat hati-hati, biar ada salatnya, caranya asai adan jak aju. Bukan lé, nama Muhammad bentuk manusia. Ya, nama Ahmad bentuk salat. Kalau cinta kepada Nabi, sayang kepada Nabi, rindu kepada Nabi, harus ada tiga. Yang pertama, kalau cinta pada Nabi, sebut-sebut Nabi. Yang kedua, cinta ke Nabi, contoh akhlak Nabi. Yang ketiga, cinta ke Nabi, jaga warisan Nabi. Sebut-sebut Nabi gimana? Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Tidak. Allah perintah salat pada tanyoe. Allah ada salat? Tidak. Allah perintah puasa. Allah na puasa? Tidak. Allah perintah zakat. Allah na zakat? Tidak. Allah perintah haji. Allah na haji? Tidak. Allah perintah salawat untuk Nabi. Allah na salawat ke Nabi? Itulah bedanya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureueng-ureueng nyang beriman, bersalawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat. Seulaweuet malaikat keu Nabi geupeunan maghfirah. Seulaweuet tanyoe keu Nabi geupeunan doa. Seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Dari Allah rahmat, dari malaikat maghfirah, dari tanyoe doa, seulaén tanyoe tasbeh. Maka banyak salat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Banyak salat. Mak, ayah, sara-sara neuduek. Jarang jaweueb lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kok gét? Nyoe ureueng inong teungoh seumula kon seulaweuet. Pajoh sie gob. Na kajak khauri baroesa. Na ka linto, na tu'oh dak. Linto pih juet panyang hana jeulaih. Meuta-eu tu dara barô sayang teuka jih. Di sinan nyan lé pek dah na laén. Seu'oh blah deh, angkeu nyan pilihan ma jih nyan. Ka tu'oh that ma matre tulông. Ai sayang teuka di kaneuk lagèe nyan. Keunan tu'oh kaneuk. Ya. Nyan lam blang. Mantong ingat peue urusan jih. Khauri-khauri gob. Peulami-peulami gob. Dara barô-dara barô gob. Linto-linto gob. Apa urusan lôn? Ci ingat peue lé urusan nyan? Aku ho maju kuci doh kukheun, ci kuat keu gob. Im keudeh im, hai dah mupat lima. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan teuh. Hana urusan. Watèe neujak rumoh khauri neubaca doa mantong beu. Asai neutamong bak rumoh pesta, baca doa beu. Peue doa tamong pesta? Allahumma laka som, ha, mubuet. Peue doa? Nyan cit ka teungeut na. Na teungeut na? Dum na kan? Po duek göt dong. Ka han duek. Aja duek ngon kursi nikah janda. Hai kira bawah nyoe. Bereh. Göt na. Göt na. Bunga-bunga di tepi jalan sekarang di tepi tungku. Bereh. Göt na. Memang bereh, dumpu bereh. Göt. Jeuet takeureuja. Terima kasih banyak para talib-talib mandum dan talabah-talabah. Ya, mana? Bereh. Bukan lé, na seuni indah, na agama terarah, na ilmu mudah, tiga tak akan terpisah. Ada ilmu mudah, ada seni indah, ada agama terarah. Tapi seni bumpa bedu. Bagi ureueng inong hana pat peuet seni. Padahai seni jih blender bak dapu, yong ma bak dapu, kilang bak sagoe rumoh, ikeue kursi sofa. Ah, seni lagak. Nyoe blender bak ruang tamu. Dia jamé peugah ba, drek. Kheun jamé meunyoe yuwoe, yuwoe ju bèk nyoe. Beuna seni. Ya, buka lé mak. Jadi nyan ilèe seulaweuet keupada Nabi. Allah neupeujeuet malaikat di langèt. Sidroe malaikat neubri keukuasaan lé Allah. Tetesan air hujan dari langit yang turun ke bumi, dia mencatat. Tetesan air hujan yang turun ke laut, dia mencatat. Tetesan air hujan yang jatuh di dalam pergunungan, dia mencatat. Itulah kekuasaan malaikat seorang yang bisa mencatat semuanya tetesan air hujan. Asai jitôh ujeuen, mandum tetesan ié ujeuen sanggob geucatat. Tetesan ié ujeuen lam laôt geucatat. Tetesan ié ujeuen lam gunong geucatat. Tetesan ié ujeuen lam gampông, semuanya dicatat. Itulah kemampuan malaikat itu. Tapi, apa ucap malaikat itu? Ada satu yang tidak sanggup ulôn catat. Ada satu yang tidak sanggup ulôn catat. Apa? Apabila umat Muhammad berselawat kepada Nabi Muhammad, Allah curahkan pahalanya kepada hambanya, tidak sanggup ulôn catat. Yang jadi pertanyaan, soe le pahala seulaweuet ngon tetesan ié ujeuen? Kok tahu? Karena malaikat sanggup Pala seulaweuet tidak tateupeue, tateupeue peue jeuet. Makanya singoh ka jeuet mulai. Nyang abang-abang mi Honda beujalan. Ya Nabi, salam alaika. Manda di gampông troh keudè padum goe kah? Nyang inong-inong lom. Salatullah, salamullah. Pagot. Nyoe kon deungon mi Honda, jika kau bertemu aku begini. Pampok leumo. Keu leumo nyoe ka bertemu. Cit lagu tapi kupu lagu. Mak-mak watèe bungkôh bumoe. Ya kan? Seulaweuet nyang banyak, watèe jak cot ôn lam lampôh, cok tukok, cok sikin bak ujong, teucot ôn seulaweuet. Ya Nabi, salam alaika. Kok göt? Ha, bak abah seulaweuet ôn lam lampôh gob. Ya Rasul. Nyang ngon goe ôn bak rueng teupeudua. Asai kon pageue jeuet neurob, asai kon dan droe tagob, asai kon ié leuhop, asai kon dan droe tagob, ateueh makna ôn gob teutalakée izin. Makanya banyak-banyak salawat. Salawat nyang banyak siuroe simalam minimal beuna 300 goe. Banyak. Kok le tadeungoe lé. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda orang jahil, tanda-tanda orang bakhil, apa dia dengar, apabila dia mendengar orang sebut nama Nabi, dia enggan menyahut kembali, itu namanya orang jahil, tidak bisa melihat wajah Nabi hari kemudian. Ureuëng teudeungoe sebutan nama Nabi hai sebut, uroe kiamat hana meurumpok kalon wajah Nabi. Nyoe contoh. Lam beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyan beutôi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan beutôi, malam nyoe. Lam khutbah, lam ceuramah, lam pengajian, lam tarawih sekalipun. Lam tarawih ka banyak meuulang-ulang. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nyoe aneuk nyang tem-tem sagai hana. Hana, hana, geunyoe-nyoe keudroe likot, ka keunong keurupuk mulia cak lagèe nyoe, baca ke. Sibuk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyang tem-tem, nyang na-na cit. Geucukée deungon na kamé balsem. Keupeue balsem mak angén, ko kubuka puasa ngon bak panah nyoe. Ijok balsem deungon salop seuleukom boh bak pruet. Man dua dari malam phon keuneuk balsem, 30 malam itam pusat. Cana buet. Makanya nyang kheun-kheun bileue ikeue bèk tajam that. Tadong panyang. Bu, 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 ma, bu, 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 a, bu, lé. Imum tajam, jamaah cabut kabeh. Bèk tajam that. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa syafi'ina wa Muhammad sallam. Di malaikat geudong lam masjid nyoe ho tatuléh awak nyoe. Bèk tajam that. Bèk leupie that, beugöt, beugöt. Ha, beugöt. Makanya nyan banyak-banyak sebut nama Nabi. Tengok sebut-sebut kembali. Mana hana meurumpok kalon wajah Nabi ente? Wajah Nabi kal badrul kamari, lagèe buleuen malam 14 leubeh trang wajah Rasulullah. Maka jih Nabi Muhammad basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Tanyoe punya ié babah, Nabi punya ié babah kan? Nah, sama? Tidak. Ié babah ada, tapi beda kualitas. Sahabat Nabi lam prang keunong tombak. Tu keunong tombak teusut mata. "Ya Rasulullah, ulôn mata ulôn. Mata ulôn keunong tombak." Geujak Nabi geucok ié babah geubôh pasoe bak sot, puléh. Seukeujot mata puléh. Ié babah Nabi, ilôn bak sot. Ié babah tanyoe teuteupôh teusut lom glu. Beda. Beda. Nabi na punyueng kan? Tanyoe na punyueng kan? Sama? Tidak. Punyueng Nabi deuh geudeungoe ureueng geupoh lam kubu. Punyueng Nabi deuh geudeungoe ureueng geupoh lam kubu. Punyueng tanyoe? Meunyoe deuh hana ureueng bak keudè kupi. Hana ureueng. Pam, pam, dan teuboh sampai leuhô. Pam, ni beudôh dan leuhô sampai. Ci deungoe. Nyang takheun bangon, aja kupiah, jak kah, jak kah. Ih, lam kubu. Umu lôn ka 40. Wah, roti ka deungoe lôn teuma. Hana deuh. Tapi ureueng lam kubu tu, ladôm hana mandum. Na nyang lakèe woe. Na nyang lakèe woe, lakèe jak beuet, lakèe woe, lakèe seudeukah, lakèe woe, lakèe istighfar. Na lakèe woe. Pih hana geubri woe lé. Nyoe geubri woe pih hana jitông beuet. Meuseu geubri woe, nyang lakèe beuet lom, geuduek teubalèe, lam idông gapeuet. Inoe mikat, inoe mikat, teuduek lé, blek lé. Nyoe lôn seumeubeuet bismillah, wallahu a'lam bissawab. Soe keuneuk seumeubeuet nyang geuduek teubalèe ngon nyang buet? Meuseu geubri woe, ya seudeukah lom, geudong bak binéh lampôh jrat. Inoe gapeuet lé dong, inoe mikat, geumat lé, nyoe pat seudeukah. Nyang pandai kon putéh tapak taplueng. Hana geubri woe lé, hana geubri woe lé. Tapi ingat, nyoe tanyoe-tanyoe nyoe hana teuti. Lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan mandum. Nanti lé. Model teubiet dari rumoh silop kon sôk aju kireuh-kireuh ilèe. Nyan meunyoe model kireuh-kireuh ilèe hana sôk lé, nyan hana trép lé. Model watèe batuk glah, watèe rudah glok, nyan hana trép lé. Makanya, ka jeuet bersiap-siap menuju nanggroe, nanggroe Kalbaka. Bukan lé. Makanya geuyue perbanyak sebut Nabi. Nabi Muhammad punya telinga. Nabi geulewati dua kuburan. "Ya sahabat, ya Rasulullah, ini kuburan siapa?" "Kuburan Fulan bin Fulin, ya Rasulullah." "Ini kuburan siapa?" "Kuburan Fulan bin Fulin, ya Rasulullah." "Ini kedua-duanya siksanya sangat dahsyat di dalam kuburan." Maka Nabi neucok peuleupah kurma, dibelah peuleupah kurma oleh Nabi, Nabi cucukkan pada kuburan yang pertama. Nabi doakan, dan satu lagi Nabi cucukkan pada kuburan yang satu lagi, maka kata Nabi, "Wahai sahabat, ini di dalam kuburan kedua-duanya siksanya sangat dahsyat." "Ya Rasulullah, kuburan pertama kenapa siksanya sangat dahsyat?" "Wahai sahabat, dia semasa hidup punya fitnah, adu domba, caci maki, buka aib orang. Maka siksanya sangat dahsyat." "Ya Rasulullah, kuburan yang kedua, ini pun dia waktu di dunia tidak bersih buang air kecil. Waktu di dalam dunia tidak bersih buang air kecil." Maka yang sangat siksa kubur dua. Pertama, orang yang fitnah, caci maki, adu domba. Yang kedua, orang yang tidak bersih buang air kecil. Itu dua. Makanya telinga Nabi bisa mendengar orang yang disiksa dalam kuburan. Makanya Nabi basyar la kal basyar. Manusia tidak sama dengan manusia yang lain. Nabi punya mata. Mata Nabi deuh neukalon syuruga. Mata Nabi deuh neukalon neuraka. Mata tanyoe? Tidak. Mata tanyoe cuco ka jak ukeue, mata tanyoe meusoe nyoe. Nyang ka ukeue jak meudeung soe. Mata Nabi. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina. Kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Kami perlihatkan syurga dan penghuninya syurga. Kami perlihatkan neraka dan penghuni-penghuni neraka. Bak soe Allah peudeuh? Bak soe Allah peudeuh? Bak Nabi Muhammad. Nabi deuh geukalon syurga dan penghuni syurga. Nabi bisa melihat neraka dan penghuni neraka. Makanya Nabi waktu turun Isra Mi'raj, Nabi menangis. Geutamong Saidina Ali ngon Fatimatiz Zahra bak rumoh Nabi. Nabi dalam keadaan menangis. "Ya Rasulullah, ma abkika? Kenapa engkau menangis, ya Rasulullah?" Apa jawab Nabi? "Ulôn diisrakan Mi'raj oleh Allah, diperlihatkan surga, diperlihatkan neraka. Ulôn lihat dalam neraka banyak wanita-wanita yang tergantung rambutnya di dalam neraka. Itulah membuat ulôn menangis." Kata Fatimah, "Ya Rasulullah, ulôn orang perempuan. Ulôn wanita, ya Rasulullah. Kenapa wanita tergantung rambutnya di neraka, ya Rasulullah? Ulôn wanita, ya Rasulullah." Wahai anakku, perempuan yang tergantung rambutnya dalam neraka karena semasa di dunia dia enggan menutup aurat. Makanya ibu-ibu, talabah-talabah, tutuplah auratmu biar tidak nampak sehelai rambut pun pada orang yang sah nikah. Makanya eloklah talabah-talabah mondok di pesantren, apalagi pakai cadar, itu lebih elok lagi. Yang tidak pakai cadar pun tak mengapa, karena itu ada khilaf. Kalau pakai cadar, nanti foto pajang di HP, tak ada laki-laki yang suka melihat, karena lihat satu, pindah. Dikelingan ke pegawai juga. Anu mata ada 100 hotan. Tidak mau. Tapi meunyoe tadong foto, hana pakai jilbab, kadang deuh tikhan, nyang siôn foto, ikalon sijeuem. Izom. Beda, beda. Iya. Kena. Iya lah. Kok jai desya. Makanya adik-adik mondok lam pondok pesantren nyoe cukup mulia that. Peulom nyang talabah-talabah nyang model jak malam woe beungoh, tapi malam tak punya HP karena ustaz dan ustazah melarang bawa HP, itu sebuah kemuliaan bagi kita. Banyak saudara-saudara geutanyoe yang sebaya di luar sana main-main HP, tapi tanyoe tidak punya HP. Jangan gundah dan gelisah, karena hari kemudian ditanyakan ke mana kau bawa matamu. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari kemudian mulut dikunci, yang berbicara semuanya anggota tubuh. Ke mana kau bawa mata yang ulôn bri? Jaweueb. Gadoh lôn kalon-kalon TikTok. Maka TikTok itu kau lihat, carilah yang bermanfaat, dapat Buya Yahya. Beudôh. Nyoe meureumpok Buya Yahya tarék. Abdul Samad pinah, Idrus Ramli pinah, meureumpok ureuëng culok ulée lam teupông, nyan pat. Nyang kon-kon meukalon. Watée ureuëng grob lam kubang geubeue, ini parah ni, ini parah ni. Nyang keunan teungoh teuh. Padahai dak meutapeudong bak Buya Yahya, tapeudong bak Idrus Ramli, tapeudong bak Abdul Samad, tapeudong bak Abu Manan, banyak dapat ilmu. Tapeudong bak Habib Umar, dapat ilmu nyang banyak. Meureumpok lom Guru Sikumpul, banyak ilmu. Nyoe mandum pinah. Nyang kon-kon meureu. Na ureuëng inong teuk iwiek lakoe, ipasoe lakoe lam umpang inan laloe. Nyang inan laloe teuh. Peu kheueh hana teuingat aneuk mata nyoe ho geumé singoh? Peu hana teuingat teupunyueng nyoe ho geumé singoh? Ingatlah, meutuwah tapak, tajak bak titi, meutuwah gaki, tamong syuruga, meutuwah jaroe, nyang tem seudeukah, meutuwah lidah nyang tem puasa, meutuwah mata nyang tem jak bak beuet, meutuwah paleuet nyang tem meudoá, meutuwah até ingat keu Rabbi, meutuwah bibi nyang tem com dhoma. Nyan jaga. Mata, ho geuyue mata? Lima. Mata dipakai pada lima penglihatan. Yang pertama, lihat Ka'bah. Kedua, melihat air Zam-Zam. Ketiga, melihat wajah orang tua. Ketiga, melihat wajah alim ulama. Kelima, melihat Al-Quran. Ulang lom. Pertama, melihat Ka'bah. Kedua, air Zam-Zam. Ketiga, wajah orang tua. Keempat, wajah alim ulama. Kelima, melihat Al-Quran. Teungku, lôn hana ngaji, lihat-lihat doang juga ada pahala. Cok Quran ulée. Lop. Yo lop. Keu lakoe lop-lop beuet tan. Lôn hanjeuet beuet, hanjeuet lop-lop. Banyak pahala. Nyang ka kon mu. Makanya talabah-talabah bersyukur kepada Allah, maka geubri kesempatan dalam sehari semalam 24 jam, cuma berapa jam saja di rumah, langsung ke pondok pesantren, tidur malam dengan kawan-kawan, hafal kitab, hafal Al-Quran, baca hadis, pelajari ilmu, maka apabila esok hari engkau menikah, sudah ada ilmu di dalam dada, bisa dipergunakan untuk bersuci, mengajarkan anak-anakmu di esok hari. Kemuliaan. Nyoe duek bak kafe-kafe, peuteubiet dah-dah cét, singlet aki-aki, cok HP iPhone nyang peuet neuk na mata. Selfie-selfie ngon Abah Gebu lam Seulawah. Hana meuho jak. Tapi insya Allah nyoe mandum bahagi, karena lam pondok pesantren udah. Berarti Nabi deuh neukalon ureuëng dalam neuraka. Nabi deuh neukalon syeuruga, itu mata Nabi. Alheuh nyan Nabi Muhammad lom. Ah, watée lahé Nabi, Ka'bah dimusu, subhanallah. Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi, karena rasa senang dan bahagia. Nyang na klik beungoh lahé Nabi tok sipeue? Iblih nyang na klik. Laén mandum seunang. Makanya meunyoe na ureuëng talakée péng keu mulod geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Toh péng 100 mulod weueh geuh, aneuk keumuen awaknyan. Hah? Ya, Nabi, maka cinta ke Nabi, sebut-sebut Nabi. Yang kedua, contoh akhlak Nabi. Akhlak Nabi nyang ke ya ubit-ubit lôn ajarin. Potong kuku. Nyang toh pertama, telunjuk ka nan, teungah ka nan, manis ka nan, kelingking ka nan. Langsung wét, kelingking kiri, manis kiri, teungah kiri, telunjuk kiri, ibu kiri, ibu kanan. Berarti mula telunjuk kanan, sudahi ibu ka, itu nyang elok. Teungku, lôn toh nyang panyang nyang ilée ukoh. Bék meunan. Koh, sini. Ngon peue takoh? Ngon klip. Hana klip, ngon parang. Nyang bék koh ukée ngon igoe, ladôm ngon igoe bak duek. Nyang peugah lom mamèh ujong, mamèh ujong. Udoh dulu. Koh ukée Senin, Khamis, esok hari besok potong kuku elok, malam ini malam Sayyidul Ayyam, pangulée segala uroe, pangulée segala malam. Maka ayah-ayah, abang-abang, besok Jumat, jangan tinggal Jumat. Tiga kali tinggal Jumat berturut-turut dicap munafik dalam hati. Berangkat, soe nyang duek saf pertama, pahala kurban satu unta, saf kedua, kurban saboh leumo, saf keulhèe, kurban saboh kaméng, saf keupeuet, saboh manok, saf keulimong, sampai bak pintoe meuseujid awak boh puyôh. Berarti nyang dong-dong likot boh puyôh. Tapi berbaik sangka, kadang na gurée-gurée ulama, syekh besar, alim ulama, punya pondok pesantren, tiba-tiba duduk di belakang dia. Bék ban tatamong tanyoe, tatunyok ju boh puyôh. Bék. Jangan. Karena mereka punya hujah tersendiri. Cuma tanyoe datang cepat-cepat, duduk saf pertama. Selesai salat Jumat untuk laki-laki, bék ilée meuranjak tapak, baca Fatihah tujoh geu, Qul Falaq tujoh geu, Qul An-Nas tujoh geu, surat Ikhlas tujoh geu, baru baca selawat 80 geu, baru pulang. Itu elok. Siapa yang melakukan setiap Jumat, maka Allah ampunkan dosa yang telah lalu dan dosa yang terkemudian. Makna terkemudian, keu ukeue Allah jaga tanyoe bék sampai rhot dalam dosa. Nyan kelebihan baca Fatihah tujoh, Qul Falaq tujoh, Qul An-Nas tujoh, surah Ikhlas tujoh, selawat 80. Insya Allah elok nyoe ayah baca singoh. Pi bék Fatihah dah. Fatihah, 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 Fatihah. Bék meunan. Bismillah waladhdallin tujoh geu. Insya Allah baca. Nyan semat sepintas hari Jumat. Alheuh nyan, contoh akhlak Nabi. Kalau makan minum duduk. Berarti yang makan minum berdiri gohlom galak keu Nabi. Yang banyak-banyak makan berdiri ureueng inong, terasa kuah. Cok boh panah boh lam paleuet. Nyoe teu'uek keunoe seu-uem. Hanjeuet lé. Singoh meunyoe nyang rasa-rasa kuah, bloe kursi saboh, peuduek sampéng kompor gas. Asai ka kuah karab masak, boh lam piréng, duek di kursi, pajoh. Teungoh pajoh-pajoh, teuma lakoe, "Santai that. Rasa kuah, abang." Borokan kadang, itu dulu. Sekarang nggak boleh lagi, Bang. Ada cinta Rasulullah, nggak boleh makan minum berdiri. Makan minum duduk. Tapi kok banyak ureueng berdiri makan. Bloe kacang, lambung. Ya salam. Yang eloklah. Mana makan berdiri, minum berdiri tak boleh. Nah, yang kedua, pakai baju lengan kanan, lepas baju lengan kiri, kancing baju dari bawah ke atas, buka baju dari atas ke bawah, itu eloknya. Pakai baju baca bismillah. Yang tidak baca bismillah pakai baju, pada pandangan manusia punya baju, pandangan iblis tak punya baju. Pandangan iblis tak punya baju. Berarti iblis kalon tanyoe telanjang. Berarti teulihat lé iblis bak jalan. Hana syu'un. Setiap pakai bajée baca bismillah. Baca. Udah, makan pisang. Makan pisang, ha, pindah kulit. Satu, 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 satu. Wit. Plak. Baru makan. Bék plup, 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 plup. Plak labah. Nyan ata lam seulawah. Oh, meuturi ngon awaknyan, eh? Meuturi. Meunyoe pajoh pisang, pluk, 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 pluk labah, nyan sama cit ngon ata lam seulawah nyang preh-preh watée tajak u banda. Maka setiap makan pisang dipotong pakai tangan, karena pada jari jemari punya enzim yang bisa membusukkan makanan. Maka sering-sering makan pakai jari jemari. Setelah makan dihisap. Hisap. Karena ada sesuatu menjadi obat. Nah, tapi meunyoe tapiep jaroe iku ureueng beuet, hana peugah sapeue gitu peue. Iku ureueng hana beuet nyang meu'ot. Teungoh tapiep-piep kheun jom nyoe deuk boh bu bèk piep jaroe. Poh, teungoh hana beuet. Malèe nyoe tanyoe ngon jih. Ah, hisap. Wana kan? Masuk masjid kaki kanan. Keluar masjid kaki kiri. Masuk toilet kaki kiri. Keluar toilet kaki kanan. Masuk rumah kaki kanan. Keluar rumah. Masuk bilék kaki kanan. Naik di atas pondok mengaji kaki kanan. Turun kaki kiri. Masuk toko, warung, balik sabun, balik sanglai. Ba wiwi ngon. Madé grok-grok ge pampil lah kamu. Sebaik-baik tempat dalam dunia masjid, sejahat-jahat tempat pekan. Maka tamong masjid kaki kanan, tamong pekan kaki kiri. Tamong keudè gob kaki kiri. Ka bloe sabon, ka bloe teupông. Ha. Polong bi mi. Ah, apa manok 10 boh. Laén, saka 1 kilo. Laén lom nyang teuga boh. Kaboh minyeuk teungkeut siteungoh kilo. Laén lom, masako dua boh, gaga peudeun lhèe boh. Gét. Dang-dang diboh barang, umi ayah berdiri sejenak baca zikir keudè. Kiban zikir keudè, na tom baca? Hantom. Zikir keudè, Allahummahdini fiman hadait. Nyan kunut. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet kan? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca zikir-zikir nyan bak keudè-keudè, Geubi pahala 1 juta biji-bijian pahala. Walaupun jak u keudè hana jak mubloe. Jak ngon lakoe dong ikeue keudè, baca jak woe lom. Keu lakoe ho kajak, jak baca zikir tok, hana ka mubloe, hana péng. Hana puwoe barang, puwoe pahala. Jak ngon lakoe cukée. Heu, dong siat. Oh, hana dong, hana péng. Nong dong, nong, nong. Dong. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Keu lakoe ka seumbulong ah. Nyang maté lakoe hana muphom. Mat bak rueng lakoe, hai lakoe bangai. Kheun jeumangat, hai woe breueh lé rumoh teuh. Hai suami lôn boh até lôn, nyang lôn baca saat nyoe zikir peukan. Soe nyang baca dapat 1 juta biji-bijian pahala. Maka nyoe ka lheueh adék baca, jak jak woe lom. Abang hana baca, memang abang hana jeuet sapeue. Jak woe lom. Boleh. Nyan, itu dilakukanlah setiap hari biar mendapat, bertambah dekat dengan Rasulullah. Alheuh nyan, yang ketiga, cinta keu Nabi, jaga warisan Nabi. Warisan Nabi tiga, Quran, hadis, ulama. Quran beutamat. Na tamat Quran? Na tamat, tamat inoe peuduek keunoe. Nyang meunan? Nabi, "Ya Aisyah." "Na lôn ya Rasulullah." "Sebelum engkau tidur, kau khatam Quran dulu. Yang kedua, kau jadikan haji dan umrah dulu. Yang ketiga, kau jadikan Nabi Muhammad sebagai syafaat pada hari kiamat." Sesudah Nabi mengarahkan kepada Aisyah, langsung Nabi salat. Aisyah duduk. Setelah Nabi salat, Aisyah nanya lagi, "Ya Rasulullah, tadi suruh khatam Quran sebelum tidur, tadi suruh melakukan haji dan umrah sebelum tidur, tadi menjadikan Nabi Muhammad syafaat pada hari kiamat. Gimana saya lakukan, ya Rasulullah? Saya mau tidur." Apa jawab Nabi? "Ya Aisyah, baca olehmu surat Al-Ikhlas tiga kali, pahalanya bagaikan khatam Quran." Berarti asai na éh baca surah Ikhlas lhèe goe. Sigoe baca surah Ikhlas, pahala 10 ju. Dua goe 20 ju, lhèe goe 30 ju. Berarti nyang sigohlom éh baca surah Ikhlas, pahala khatam Quran. Yang kedua, ya Rasulullah, dijadikan, dilakukan haji dan umrah sebelum tidur, apa itu? Baca olehmu zikir, "Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Itu pahala haji dan umrah. Dua, tiga, ya Rasulullah, engkau suruhkan Nabi Muhammad menjadi syafaat pada hari kiamat, maksudnya apa jadikan Nabi? Maksudnya, wahai Aisyah, sebelum tidur kau berselawat dulu kepada Nabi Muhammad. Maka tiga itu perintah Nabi bagi Aisyah untuk menjadi pedoman kepada kita umat-umat Nabi. Maka warisan Nabi Quran, hadis, ulama. Quran dibaca dan diamalkan, hadis dipedomankan, diamalkan, yang ketiga ulama dijaga. Maksud jaga ulama, jangan menghina orang alim, jangan menghina orang saleh. Siapa di dalam hatinya ada rasa sayang untuk orang alim, maka dia mendapat surganya Allah. Siapa saja di dalam hatinya ada rasa benci kepada orang alim, maka neraka menanti dia. Maka mudah-mudahan geutanyoe mandum ureuëng nyang seunang keu ureuëng alim. Cara seunangnya ikut pengaji, ya, mak na neujak beuet kan? Nah, alhamdulillah. Nyoe musala halat ureuëng di rumoh mandum, ya. Nyoe. Mak jak beuet, nyoe talabah-talabah cit ka jak beuet, talib-talib cit ka jak beuet. Mudah-mudahan mak ngon ayah pun ikut pengajian, mudah-mudahan mendapat ilmu yang barakah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Cukup di sini dulu. Sudah jam 12, dari 9.30, 2 jam setengah di depan umi dan ibu, di depan talib dan talabah. Mudah-mudahan penyampaian menjadi ilmu, menjadi barakah, dan menjadi nasihat bagi pribadi ulôn tuan dan kepada pendengar semuanya. Dimaafkan kalau ada kesalahan dan kesilapan, mohon maaf beribu-ribu maaf. Sebelum meranjak kaki tajak woe, beujaroe tabaca doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang upat kamoe, nyang buka aéb kamoe, nyang tudoh kamoe, nyang zalim keu kamoe, neupeumeu'ah, neupeuamphon, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuteutap akidah kamoe di ateueh golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Bék neupeupaleng akidah kamoe di ateueh golongan bid'ah nyang dhalalah. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiri sifeuet teukabô, dengki, ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneuh di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, deungon beureukat Nabi Muhammad keukaséh Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Maulid nyoe, ya Allah, deungon beureukat malam Jumaat nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak teumpat peundidikan kamoe, neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah, syedara kamoe nyang seuiman seuagama deungon kamoe, nyang teungoh dihina, diinjak, dibantai, ditembak lé Yahudi, ya Allah. Neubantu neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah, sebagaimana nyang ka neukirém teuntra Droeneuh watée prang Abrahah, meunan keu neuhancurkan kaum Yahudi, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah, keu kamoe. Neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumèe Droeneuh, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.